Tre Divo Podcast. Ola I. Mølgaard tusarnaagai. Tassa aallartippugut pulaartoq nummer 11-unngikkunik 12. 12. 12. Oqarput. Ja. Tassa massakkut pulaartorivara Aajiku. Aajiku. Aana uani takusinnaavarsi nuutilaassavara. Aana. Siullermik imaattoq. Qanormaa. Aajiku takoqqaarpara imaattumi. Eqqaamasimassava immaqa imaattoq. Minihallimi. Taamanikkut uanga arsamut ilinniit pikkorinnerugallarama. Immaqa kissassortaratta niaqqumi imaattorluta. Aallartinnginnitsinni niaqqumut nammeqqaartarama taava uanga topscoreriuaannaavikkama. Kisianni kissassereeraangatta unammineq aallartikkaangat måleqqinngisaannarlunga. Eqqaamasaqarfigiviuk? Tassa eqqaamavara angajumma ilaatittuaannarnikuugaanga minihallimi taamatut unammersuaraangat. Taamanimi mikigami unamminnaajartuaarnerani sakkortusiartuaarneq isersimalusi qularsigaluttuinnaq. Ja, ingammik soorlu. Aamma inukkut arlaat tamakku ilaasut. Ima arlaat soorlu tacklerinerluppat imaattoq. Frisparkertoqanngippat tulleriiaa. Taamanna sukakkaluttuinnaq tunioraanni sukkatsittariaqarluni. Ja, taamanili uninnikuugunarami aliikkutaaruttortut. Qanittumi ima Proakkut suliffimmini atortarsimagamik taava takkuttoqarniarmat taamani arsaqatigisarnikuusai ima apersoqqittalernikuusimagami ilaarusut immaqa siorna taava aallarteqqinnikuugaluarpoq. Nuannersuarnikuugami aamma uku sungiusarnertaqanngitsut taamaallaat kissasseriarluni. Unammisaqattaalerpoq måli mikisut. Taavalu arsaq nalinginnaasumik atortarparput. Tammillarittut. Ja. Ja. Aliikkutaavoq sunitsinni immaqa nalaani, Kiornitsinni nalaani, taamani 2013 14-ikkut nalaaniusimassaaq immaqa. Naava 2018-imi ilaasalerpunga. Aa, naa, taava Kiornitta nalaaniunngilaq, uku ilinniarfissuarmiuugunarput. Ilinniarfissuup taava hjernemetaller. Naa, uffa, uanga imaattumik arsarnerini ilinniartuullunga. Tassa aalla imaattortartugut. Ilaasartugut. Taanna eqqarsaat imaattoq eqqaallattaasarparput. Maqaasinaakujullu uku. Uagut holdini arsartarallaratta imaattoq. Aliikkutarigaluarlugu kisianni uku minihallimi uagut nuannarigatsigu sungiusarnertaqanngitsut. Taamaallaat hyggefodbold taanna. Kisianni imaattoq ippassaq ikkussigama assimik imaattumut Facebookinnut taava allakkaluarakku aajiku 23-nik ukiulik imaattoq profili iserfigeriarakku 2002-mi allaqqariarmat taamaanna aapparma oqarami 2002-rnisaanngilaq, 2004-rnisaavoq. Aa, una takoriarakku taava eqqarsaannarlugu immaqaliaa imaattoq. Taanna filmklippiarannguaq sumimaannaana pulaartuunerni savaateqarfimmiusutit arfineq-marlunnik immaqa ukioqartutit taanna raatiukkoorlutigunarpoq. Ima. Ima. Taanna Facebookimi 2002 soorlumi taamani. Tassa imaattoq eqqaava. Immaqaliaa Facebooki taaqqusaanani. Ja. Imaattoq ukiua. Naammattunngortissimallugu. Ja. Taamannak. Ja, taamani allanngorteqqinngitsoornikuuvoq. Aamma aatsaat paasa eqqaaqippara sunaaffa aatsaat suut taamaat. Så, kisianni tassa aana una imaattoq. 21-iinnarnik ukioqarlutit tassa saqqummersitsigutit. Ja. Qangali takorloortarpiuk? Naa, immaqa, naa, takorluugarinikuunngilara atuakkami saqqummersitsinissara ima. Siorna anaanaga saqqummersitsimmat atuakkamik. Taamani tusaratsigu soorlu Kalaallit Nunaanni atuarfiit meeqqanoortunik kalaallisoortunik amigaateqartut. Taava taamani eqqarsaatigeqqaarnikuuarput soorlu, oj, savaateqarfimmi peroriartornikuuni immaqa tulluartoq taamatut meerarpaluttumik sananissara. Taava tassa taamani sanaqqaarnikuugaluarpara soorlu imatut qanoq meerarpalaartumik aallartillugu atuagaq. Taava tassa qupperneq annikitsuaraannaasut tassami ila taakku angisuut atuakkat meeqqanoortunik takorluugarigaluaratsigu. Taava kukkunersiuisartunut atuakkiortunut tassa ima ikiortorisannut takutikkakku tamarmik nuannarivallaaqimmassuk ima siunnersuutigamik tamarmik tamanoortunngortissagaanni. Taava tassa tallisarluaannarlugu tamanoortunngortillugu massakkut tassa tigulluarneqarpasippoq. Qassinik ukioqarlutit taava savaateqarfimmi imaattorpit? Qassinik tungaanut ukioqarlutit peroriartorpit? Angajoqqaakka imaluunniit ataatama 98-imiugunarpoq tiguaa taava savaateqarfik. Taava tassa inunngoramali, maani inunngorpunga Nuummi. Taava tassa inunngorninniillu Qorlortorsuarmi najugaqalerpugut. Taakani aamma kuisippunga. Taava 2014 tungaanut savaatiliuvugut. Taakani Qorlortorsuarmi uanga 10-nik ukioqalernissama tungaanut. Ja, taava taanna immiussaq imaattoq. Taava sumimaannaava pulaartuullusi taanna immiussaq tusaatikkaat imaattumik fjernsynikkut? Kinamitamiigunarpoq. Ja. Kinamita. Taamanikkulli arfineq-marluinnarnik ukioqarlutit apersortittutit aana. Aammaluunniit aallaammaleraarluni filtereqarnani sava naartusinnaanngitsoq immaqagooq spiralini. Tassa 2008-miugunarpoq, raatiukkooqqaarpiarpunga. Taamani immaqa qanoq oqalilaartalereerlunga. Taava soorlumi 2009-mi imatut qanoq raatiukkoortuaannalerpunga soorlu sapaatip-akunneri tamaasa ullut tamangajaassaanngikkuni raatiukkoortarlunga. Tassa 2014 tungaanut. Taava kingullerpaaq tassa 2016-imi eqqaamasara malillugu Lydbaneninni tassa kingullerpaaq meerartatsinneqarpunga. Tassa imaattoq. Immaqa una filtereqannginnera imaattoq. Tassami atorluarlugu imaattoq saqqummiillaqqikkavit taamannak. Tassa ima angajoqqaakka oqartarneratut, qanoq, mikigallarama soorlu inunnaat pitsigaangat soorlu qanoq najummatsernaasattarnikuuvungagooq soorlu oqariataartarnikkut ilaannikkut qanoq ajuusaarnartumik tissinartarnermik kisianni tassa tamakku puigunaatorsiarisarpaannga qanoq assersuutigilaassuara tassa taamani mikigallarama ima. Kua taamaasilluni oqassagaanni savaatillit qallunniartaramik soorlu qaammammut ataasiaq nerisassakujussuarnik illoqarfinni pisiniarlutik soorlu sikoriataarnissaanut silarlunnissaanut angalasinnaageriataarnissatsinnut soorlu sillimmaserlutik ingattaallu soorlu pisiniarsinnaasaramik. Taava tassa qallunniarlutik Qaqortumut ima pisiniarlutik Brugsenimi. Immaqa meerartatsinnoortarnini taamani uanga taava qamutit pisiniarfinni taava issiasarfiani issiallunga. Immaqa sivitsoruttoornikuullugu soorlu immaqa isumaloqqajaakujullungagooq. Ataaseq ilisarsiisallunigooq, ilisarsillunigooq qanoq soorlu inaquiginniisalluni samminnilersimagami uannut. Uangagooq mikigallarama isumalussuarlungagooq qiviaannariarlugugooq. Nimmiaarsunneqaat peerniain. Taavani tassa eqqaamajuaannarpaa angajoqqaama. Taanna filtereqanngitsoq uneragooq. Pigereersimanerpit imaluunniit aamma saniatigut brugerakkunniit sunnertissimasarnerput aamma ila bruger aamma taamaattuupajaarnikuuaa. Sukki. Imaluunniit ilissi eqqassinniunerusoq. Immaqa assut ilimaguara uanniinerusoq. Pissaalu qanoq imatut misiginngilanga soorlu qatanngutikka allat taamatut filtereqqarneq ajortut. Ima. Aamma massakkut soorunami uanga nammineq aqussinnaaneruakka taakku filtereqartarnik qanoq massakkut filtereqarneruuvunga soorunami. Kisianni taanna immaqa nammineq mikillunga pigiinnarpara, pigeriiginnarpara. Taava savaateqarfimmiut qanoq imaattortarpat? Qanoq inooriaaseqarpat? Tassa ima atuakkami tassa eqqartugaanni aamma ilaavoq, ukioq kaajallallugu tassa sunerat, allaaserivaat tassa soorlu assersuutigalugu ukiukkut, qanoq inooriaaseqartarnerat, qanoq savat nerisinneqartarnerat, ima. Aasakkut qanoq naatitseriaaseqarnersut soorlu taamatut. Ukialernerani savarniartarneri, qapiisarneri savanut, tamakku ukiut kaajallallugu tamarmik ilaapput atuakkami. Aamma ima, kapitalikkaararput soorlu assersuutigalugu, aasaminngaanniitsinneruara soorlu aallaqqaataaninngaanniit savaatiliuneq, savanut qapiineq, piaqqiortitsineq, ivikkerineq, kartoffili, naatitat, savarniarneq, juulli qaammataa. Soorlu imatut ukiut kaajallallugu soorlu sulerisarneq ima eqqartorneruara tassani. Ima. Aallartissutigissagukkit tassa aasakkut, tassa naatitsisarneq tamakku soorlu ivigaasinnaapput, soorlu soorunami ivikkanik naatitsisarput savat ukiut kaajallallugu nerisassaanik. Taava aamma saniatigut kartoffilinik naatitsisarput, naatitsisarnikuuvugut. Ima. Tassa qanoq soorlu saniatigooralugit soorlu kartoffilinik aamma akiginiaasarluta. Taava aamma ilaanneqartarnikuuvoq soorlu salaatini assigiinngitsorpassuit kinakål, rødkål, aamma kålerpassuit assigiinngitsut eqqaamarpianngilakka suunersut. Ruuat. Ja, ruuat aamma. Assigiinngitsunik naatitsisarnikuuvugut tassa. Saniatigut aamma nammineq ukiut kaajallallugu nerisassatsinnik aappaatillu aamma akiginiarsinnaasatsinnik. Taava tassa aasareeraangat ima. Ukialernerani savarniartarput. Tassa pissutigalugu upernaakkut savat imaluunniit aasaleraangat aasarnerata nalaani savat nunat timaanut, imaattorneqartarpoq soorlu nunat timaanut qanoq, qanoq oqassuunga. Tassa nakkutigineqarunnaarlutik. Ja, tassa. Tassa namminiilissapput nunat timaani. Soorlu avataani nunat timaani tassa nammineerujuussapput. Taamaallaat una, soorlu assersuutigalugu silaajunnut nunaq. Taava soorlu nunat timaani ungalorpassuaqarpoq. Ungalluni. Assersuutigalugu uani najugaqaraanni taava taanna nunat timaani område ungaloqassaaq, takisoorujorujorujussuaq. Taava tassa assersuutigalugu savaatigut nunat timaanukarpata taava taanna områderujussuarmiissapput. Taava imanna ingerlaannarsinnaanngillat. Tassami, frihedeqarput kisianni killilimmik. Ja. Takusarnermik nunatsinni maani takusoorujorujorujorujussuaq immaqa oqaannarsinnaapput tassa frihedeqartut. Nunarujussuugami. Taamaammat aamma ima ukialeraangat ima savarniarneq sivisuumik aamma sakkortunerpaani immaqa ilaangajattarpoq savarniarneq pissutigalugu. Qorlortorsuaq soorlu atuagassaqaaq takusinnaasat soorlu qaqqarparujussuaqarami qaqqani ungalusimagami. Taavalu aamma nunatsinni maani qaqqarparujussuullutik. Taava savarniarfissaqqinnerpaamiitorsuunnginnatta. Soorlu maksavaateqarfiit allat ima. Soorlu firhjulinik imaluunniit firhjulinik ingerlasinnaasarput immaqa soorlu aallartiffissaminut tungaanukarlutik soorlu imaluunniit hesterlutik ungoorillutik soorlu taamatut. Kisianni tassa qorlortorsuaq qaqqaqarnermut tamakku atornissaat ilaanni qanoq kigaalersaaqutaaginnalertorusinnaagamik tamakkua. Taava pisuinnarlutik tassa savarniarrattarnikuupput. Ilaannikkut tassa ullaaralaat arfineq anigunik nerereerlutik unnuk aatsaat qulingiluat qulit missaanni apuuttarlutik. Taamatut innarunik aamma ullaaralaat anillutik taamatut ulloq naallugu ungoorillutik. Imatut periuseqarami soorlu. Assersuutigigaanni mikisuaraavoq uanga nereqamik asii Qorlortorsuaq. Taava områderujussuaq asii nunatsinni ungaloqarpoq. Taava tasersuarujussuaqarpoq asii qeqqani. Taava uaniittoq siulliuteriarlugit asiit avannarpasinnerit ungoorlugit. Taava soorlu qanoq checkpointeqaasattarput soorlu isertitsiviit. Soorlu uani områdemiittoq ungoorlugit isertitsivimmukartillugit. Taava ullup tulliani immaqa tassanngaanniit aamma ungoorlugit checkpoint tullianukartillugit. Taamatut qanilliartorterujoorlugu savaateqarfimmut. Taava tassa apuukkaangat ima. Tassa savarniarneq naammassisarpoq. Imaattoqarpisimi soorlu sava qimmii taakku? Tassa ima ataatama atorluarnikooqaat arlalinnik qimmiuteqartarnikuuvoq alliartornitsinni. Kisianni silatseramali ima qanoq qimmiutigiuarnerpaanikuusaa ima oqaannaraanni peroriartoqatiga bakkimut atilik. Aamma ima qulequtama aamma ilaa uani qanoq kammannguara bakki. Ima taanna oqaannaraanni peroriartoqatiginikuugakku bakki ataatama qimmiittaa imaluunniit qimmiuterput. Taava taanna allani ima qimmit allani allaanerussutigigami qanoq ataatamut soorlu qanoq ataatai kisimi naalagarigamiuk. Soorlu allamik tusaajumanavianngilanga kisimi uanga ataatannut. Soorunami aamma uagutsinnut naalattarpoq. Taava savaatillu qimmiit uku pitsaaqutigisimagamik soorlu siggartarnerinnakkut aqunneqarsinnaagamik. Soorlu siggarneq una imaat. Soorlu unigit, qamagit, siggarneq una savat ikanut takusatit ungukkit soorlu taamatut. Taava soorlu assersuutigalugu innamiikkaanni asiit immaqa inuk ungooriffigissallugu immaqa navianarpallaarpoq ajornarpoq. Taava qimmit ilaat qaqqasiorsinnaasut. Taamatut ataanngaanniit soorlu siggartaannarluni soorlu sava ungoorsinnaasarlugit. Taamatut savaatillu qimmiit atugaasorujussuupput. Aamma soorlu immaqa savalimmiukujunnik takussaakajuttarput. Inuk ataaseq soorlu immaqa qimmit sisamat tallimat atorlugit siggartaannarluni sava ungoorai. Soorlu taamatut savaatillu qimmiit atorneqartarput iluaqutaq pinngitsoorneqarsinnaanatillu savaatilinninngaanniit. Aalajangersimajuusarpa qimmit qanoq ittuussanersoq? Assigiinngittoqartarpoq kisianni Qimmiitigineqarnerpaat ilaasarput border collie atillit. Taava savaatillit aamma massakkut takussaasut tamakku Kalaallit Nunaanni savaatillit qimmiit. Kisianni aamma nunat allanni soorunami assigiinngittoqartarpoq. Kisianni taakku silatorpasillaraangamik sigalaaginnarlutik nalunngilivittarpaat, sumukassanerlutik, sulerissanerlutik. Taava soorlu qimmit arlaliuppata atia taalaaginnarlugu taava taanna aallarsinnaavaa. Kisianni ima allanut aamma soorunami qimmiuteqartarnikuuvoq. Kisianni pakkimut, pakki kisimi tassa qanoq. Allaniit nallerneqarnikuunngimmat taanna anorersuaq kisimi atortarnikuuaa. Taama hestiuteqarnikuuvusi ilissi? Ja. Marlunnik hestiuteqarnikuuvugut ima. Timerliininngaanneersoq, marlunnik hestinik tassa pisaarnikuuvugut. Ja, Askiaq Kikulu, ja, hestit marluk. Taava tassa Askiaq qaqortoq, qaqerinnaaq hesti kusanartorujussuaq. Taava Kiku nukarleq. Ima piaraanerulaartoq kajortoq qernertunik qanoq nujalik. Ima kisianni imatut atorpallaarnikuunngillat pissutigalugu, hesternissaq uagut savaateqarfitsinni imatut tulluarnerpaannginnami. Soorlu qaqqaanaviugamik innat. Imaluunniit innaanngikkaluarpoq kisianni hesterfiginissaa akunnakkami. Soorlu qerruluppassuit, soorlu ujaqqat nakkaanikut tamakku innat. Taava tassa atorpiarnikuunngilaq. Taanna Askiaq hesti qaqortoq ima uterteqqiinnarnikuuarput tassa immaqa iluaqutigissammassuk taakkua uagut atorfissaqarpallaanngitsoq. Aasiit taakaneerusaaginnarpoq. Taava kisianni taanna Kiku piaraagami, qanoq ilikkanngittuusannikoq. Taava ataatama soorlu tassa ulapputigisaraluaraa ilinniartiginiarsaralugu, hesterfiginiarsaralugu kisianni ilikkarsinnaanani. Taava tassa qanoq qimaaginnavittalermat soorlu ungallu allaat qarsillugit soorlu qimaalluni naalanngitsorujussuanngorluni taava allatut ajornartumik toqutiginarnikuuvoq. Taava tassa kisianni taanna Askiaq qaqerinnaq uternikuuvoq. Savaatillit arlaqarpat taakani Kujataani? Tassa aamma uani ersippoq. Aajuna, una soorlu Kujataaniinnerusoq soorlu, aajuna Marper. Taava tassa una taasarpaat Qeqertaasaq, Kujataaniittoq, una nuna Qeqertaasamik taaneqartarami. Tassaniittoq savaateqarfiit arlaqarput. Soorlu Igalikuminnga, Igaliku akianiittoq. Tassanngaannaq aallartippoq Igaliku Kujalleq, Qorlortukasiit, Timerliit, Tasilukulooq, Saqqaa, Qanisartuut, Tatsip ataa, Eqaluit, Eqaluup akia, Qallimiut. Kangerluarsorujuup qinngua, Tasilu, Qorlortorsuaq. Soorlu ataaniinnerusut savaateqarfiit. Taava kisianni aamma Nanortalik nalaaneeraapput allat, Saputit, Saputtasia tamakkua savaateqarfiit. Taava qulaaniinnerup soorlu Igaliku tamakku. Aamma ima. Ja, tassa Kujataaniipput tamarmik aamma uku allanisoqanngilaq. Soorlumi tusarnikuugunarpara Nuup eqqaani peqarunaraluartoq. Taamaammat aamma savaqartarnikuusoq Nuummi. Taakannga nalugigaanni suli taakani savaatiliusoqarnertoq. Tassa taamani aamma paasiuttuuppunga naluara qanoq ilumoortiginersoq kisianni tusarnikuuara Nuup eqqaani aamma savaatiliusoqarnikuunngikkuni suli savaatiliusoqartoq. Taava una savaateqarfissinni qassiuisit tassami, qassiuisit tassami? Inuit. Jaa. Uanga alliartornitsinni, tassa uagut, uanga qatanngutigaa, anaana, ataata. Taava angajullertagut broderitalu tassa qanoq imatut alliartoqatiginngilakka savaateqarfimmi ila angajulliugamik atuarnikuugami illoqarfinni. Taava kisianni soorlu aasakkut, efterårsferie, juleferie, soorlu tikittarlutik. Taava soorlu savarniarnerni ilaanni ikiuutaajartortarlutik atuarfimmiit akuerisamik qanoq ikiuutaaniassammata. Taava tassa taamatut taakkuunerunikuuvugut uagut illutsinni Qerlertorsuarmi uanga qatanngutiga Aila anaana ataata. Taava ungasinngisatsinniit ittuugaluagut iiugaluaq illuat. Tassa Saqqaani aamma nuisavunga illusungaartoq. Uanga illutsinni isikkiviugama una. Taava tassa taanna Saqqaritippara aajuna taava ittukkumma iiukkumma illuat. Taava aamma qulaaniinnikuuvoq ima. Ittukkumma qatanngutaa taavalu nulia meeraat marluk. Taava tassa quliunikuuvugut savaateqarfimmi. Taakani imaattortarpusi aana. Angajoqqaasi ima atuartittarpaasi. Tassa første klassimi fjerde klasse tungaanut anaanannut atuarnikuuvunga. Aamma qatanngutiga Aila. Aamma tassa første klassiminngaanniigunarpoq. Ja, første klassiminngaanniigunarpoq. Immaqa taanna sjette klasse tungaanut. Taava tassa 2014-imi savaatiliujunnaarata Alluitsup-Aannuulluta. Tassa tassani fjerde klassimi aatsaat folkeskolemi atuarpoq. Taava qanoq atuariuseqarneq ingerlanikuuat tassa taava savaateqarfimmi? Tassa arfineq-pingasuninngaanniit ullut qeqqata tungaanut kajunnerusarnikuuvoq. Ima, soorunami allanut aamma suliassaqartarmata imatut ila full time atuarnissaq piffissaqarfigineqarsinnaannginnami savaatiliulluni. Ilaanni aamma soorlu qulininngaanniit ataatsip tungaanut imaluunniit tallimanngorniugaanni soorlu qulininngaanniit ullut qeqqata tungaanut soorlu taamatut. Taava kisianni ilaannikkut tassa anaanama qallunaattutut kalaallisut matematik tassa ingerlattarnikuuarput. Taava kisianni ataatamut geografertarnikuuvugut. Tassa ataatama nuannarisorujussuunikuugamigit atuakkat qanormaa ukatillit. Illustreret videnskab, tamakku qanoq geografimik nunarsuarmi tamakkua pillugit atuakkat. Taava tassa taamatut atuarnitsinni atatillugu geografertarnikuuvugut ataatama atuffatsilluta. Ja. Malinnaaniarneq ajornanngilaq soorlu angajoqqaami imaattoq ilinniartitsisoqarluni. Taamannak tassami atuartoraangat makiaarluni. Tassa eqqaamavara mikigallarama ima. Tassa soorunami atuagaasiveqartarnikuuvugut allatulli. Taava aamma immaqa 5 minutsit sioqqullugu soorlu atuarnissaq aallartinnissaanut soorlu anilaarvaqartarnikuuvugut illuminngaanniit. Taava soorlu iseqqilluta soorlu anaana oqartarneratut soorlu atuartutunngooq soorlu atuarfimmi iserluta misiginiassagatsigit soorlu taamatut. Kisianni tassa imatut qanoq amigaateqartutut misiginikuunngilanga soorlu. taamani anaanannoortarninni atuartarnitsinnut. Tassa misigisarnikuuvunga aamma nammineq tassa atuarlunga. Soorunami illoqarfinnooqaarluni qanoq meerarpassuit akornanniilluni taanna qanoq puullaaqineq soorlu qanoq uippakajaarneq soorunami taanna misigisassaqarnikuuvoq. Kisianni soorunami ilikkarnikuusakka taamani qanoq imatut immaqa imannak oqaraanni soorlu klassimi kakkannerpaani ilaasarnikuullunga taamani. Tassa atuartarneri anaanani ajunngissimaqaartut aamma. Tassa pissarsiffiuvoq. Tassa imannak fokusererfigisara marluinnaallusi ila atuartikkamisi taava piffissaqarfigilluarlusi. Taava meeraanerniillu imaattoq soorlu uku savaateqarfimmi akisussaaffeqarujussuarmik ima paarsisuugamik ilissi aamma arlaannik akisussaaffimmi taamani imaattoq tigusisarpisi? Tassa Soorlu uku ila eqqarsaatigissagaanni massakkut maani illoqarfimmi ima peroriartortut uku atuariartorunik soraaruni tassa sulereqqissanngillat, stille og roligt, pinnguarniaruni pinnguassapput. Soorunami meeqqat allatulli inissaqarnikuupput ima pinnguarnissaq, nammineerujoornissaq. Kisianni mikilluta tassa ilisimanikuuarput ima soorunami tamatta ikioqatigiittussaagat savaateqarfimmi angerlarsimaffimmi nalunngilarput suut suliassaanersut. Soorlu suliarereerutsigit soorunami qanorsuarluunniit pisinnaavugut kisianni assersuutigalugu ullut tamaasa immaqa erruisarnikuuvugut anaana ikiorlugu imaluunniit errugassaqanngippat torersaaseqataalluta, tassa imatut ullut tamaasa suliaqalaartuaannarnissaq taanna ilikkarnikuuarput. Taava tassa soorunami imatut peqqussutaanngilaq soorlu savaasivimmut ikiuiartussasugut ataatama ikiussagippoq. Kisianni taanna soorlu nammineq ikiuutaalluni taanna soorlu qanoq aamma imatut nukissamik qanoq immaqa taama oqarani nukissamik ila aamma tigusinartarami soorlu immaqa asuli oqaaseqarnanga ataatama ikiorpara taava soorlu ataatamma tigulluarlugu immaqa nuannarigaa soorlu taamatut. Taava tassa taanna imatut eqqarsaatiginarnikuuarput soorlu suut akisussaaffigivakka. Kisianni tassa taamani akisussaaffeqartutut ima suliassat ataqqinikuuagut. Taava pisiniarfeqarnanilu arlaannik soqanngitsoq ukiumut qasseriarlutit pisiniartarpisi? Tassa ima oqareernittut qaammammut ataasiaasassuaq pisiniarsinnaasarpugut. Soorlu qorlortorsuaq ungasikkami, soorlu fjord iluanerujussuarmiikami qorlortorsuaq. Taava snescooterit nunakkut Qaqortukkut ingerlaneq sivisoorujorujussuusalluni pissutigalugu uiarfissarpassuit. Taavalu umiatsiassaani kisianni aamma tassa avaqqusseqqaarluni kisianni tassa sivikinnerummat soorunami umiatsiartarpugut. Taava Qaqortungaani soorunami ima apeqqutaatillugu halvanden time, 2 timeisinnaasarpoq umiatsiarneq. Soorlu Qaqortungaanut. Kisianni aamma ungasinngisaanni Ammassiup nunaqarfeeraq pilersuisoqarpoq. Immaqa ima maniffaffaarikkaangat 20 minutsiinnaasinnaasarpoq. Taava kisianni nalinginnaasumik tassa halv timeikkajunnerusarpoq. Halv time, 45 minutsit tungaanut. Tassa Ammassiup taanna nunaqarfik pisiniarfiginissaa. Kisianni imatut amigaateqarnata pisiniassagutta soorlu assersuutigalugu soorunami pitsaanerussaaq illoqarfinnut ila Brugsenip pilersuisut Pisiffik tamakku ila pigerrakkaat ima pisiniarfigissallugit. Taava tassa pisiniaraangatta ila karsi qassiisaraluarnerpat amerlasoorujussuarnik soorlu ilaanni qaammatit marluk tungaanoorsinnaasut nalunarpoq pillugit tassa pisiniartarnikuupput. Tassa puulukeriataasugutta inuussutissatsinni. Tassa savaatilik imattaasaramik puulukerneq soorlu. Assersuutigalugu maskiinaajarpoq imaluunniit umiatsiarsinnaajunnaarpoq pissutigalugu ima sikugami. Taava soorlu immaqa nittaanerlussimalluni taava snescooterfigineqarsinnaanani. Taava soorlu savaateqarfimmi nikissinnaajunnaarluni. Tassa savaatilik taasaramik puulukerluni taamatut. Taava tamakkua nalunarpoq pillugu soorlu sillimmaserlutik savaatillit soorlu pisiniarrattarput. Ilaanni pisiniarneq taava soorlu qaammatit marlunnoortut nerisassanik pisiniarsinnaasarlutik. Naa, sungiusimaannarpat pisiniarujussuarlusi. Taamani meeqqarsartarnikuuvoq nalinginnaasuusoq, taamannak pisiniartarneq. Taamani paasereernikuuarput tassa aamma soorunami misiginikuugatsigit taanna puulukertarneq. Taanna, taamani tassa imatut paasillugu, imatut piisaarneq ajorpugut. Soorlu assersuutigalugu chipsissagaanni immaqa taava soorlu chipsit pingasunngorlugit soorlu. Imatut soorlu, imannak paasillugu soorlu asi immaqa iffiat amerlaneerlugit, qallersuut amerlaneerlugit, ullaakersiutit, qaisat, immui soorlu tamakkua, imatut puulukertoornissamut soorlu sillimmataasussaat tamakku ingattaallugit soorlu pisiniartarnikuuvugut. Taamani aamma soorunami imatut lumpingisisarnikuugatta soorlu assersuutigalugu suleqataalluarsimagutta tallimanngornermi taava soorlu immaqa oversilaarluta immaqa 50 kroner, 100 kroner soorlu taamatut. Taava tassa nammineq katersorujoortarnikuuvugut. Taava illoqarfiliaraangatta taakku katersakkat tassa uagut nammineq qanorluunniit atorsinnaavarput. Ima. Katersagakikkut tassa nammineq pisuusugut. Soorunami katersaqanngivikkaangatta, angajoqqaat allatulli soorunami qujagineqalaartarnikuuvugut kisianni tassa taamani nuannernerpaasarnikuugami nammineq katersaqarluni illoqarfimmi pisiniarluni nutaanik pisaarluni soorlu qanoq. Taamani mikilluni soorlu stoltiinnarnerullutik taakku nammineq katersat atorlugit pisiat. Ja, taava uku pisiniarfeqannginnami ila taava katersat amerliartorusaarsinnaagamik. Taava illoqarfimmukarneq takorloorsinnaavara. Soorlu ooriutilissuaq. Ja, immaqa soorlu taamani soorunami mikigatta immaqa makku soorlu 200 kroner, 300 kroner tungaanoorsinnaasarput tamakku katersarinikuusagut. Soorlu taava soorlu immaqa aallaaseeraasannguamik pisitaa pinnguassaq imaluunniit mikillunga mamartunngersorujussuugama. Massakkut aamma mamaqaqaanga kisianni taamani mamartumik mamarivissorakkit assut. Taava eqqaamavara ataasiarlunga mikillunga immaqa qulingiluat arfineq-pingasunut ukioqarlunga. Immaqa eqqaamanngilakka mamartut sorliunertut kisianni eqqarsaatigigiga aallaasiarlunga pisiarerusullugu. Kisianni pisiarissagikka uku mamartunik amigalertussaagama pisiarinngiinnarnikuullugu. Naa, susassaaleqineq ajorpusi taamani aana? Savaateqarfimmi. Savaateqarfimmi. Tassa uanga nammineq oqarsinnaavunga immaqa savaatiliugaanni susassaaleqisoqarsinnaanngilaq suliassaqartuaannarama savaatiliugaanni. Soorlu aamma soorunami uagut meeraanitsinni ila meeqqat pinngortuaannaramik. Soorunami pinngortuaannarnikuuvugut. Taava meeqqat allatulli aamma tassa Tassa taava pinnguarnerit soorunami pinnguartarnikuuvugut meeqqat allatulli kisianni immaqa una allaanerussutiginikuuarput uagut, nunatta maaniunngikkaluartoq soorlu pinngortitaq atorlugu soorlu pinnguarsuartarnikuugatta. Soorlu, soorunami aamma allat taamaaqartarnikuusimassapput. Kisianni soorlu makku nammineq sanaluttarnerit, nammineq qisunnik aallaasiliortarnerit, pisissiliortarnerit, tamakku slingshotiussakujussat tamakkua, tamakkuluunniit sanalullutik aamma nuannertarnikooqaaq. Taava soorlu sorsuttuusaarluta savaatillu savarniaraangata atortagaanni raatiuaq VHF tamakkulerluta soorlu. Qanoq sorsuttuusaarluta pinnguarluta. Taava aamma aasakkut illutta eqqaani ataataga nunamut traktorinik qaluseriarluni issunnik. Tamakku naluara issunnik aamma ilissi taasarnerisi. Ja. Aap. Ja. Tamakkua soorlu kuisisarnikuuvugut illup eqqaani immaqa qisumik pinnguarfissami. Taava soorlu biileerarfissanik uanga nammineq sanasinnaallunga soorlu ila issut ila qanoq formilersorneqarsinnaagami qanoq sanaartorfigineqaasallu. Taava soorlu biileerarfissarujussuarnik sanasarnikuullunga ulloq naallugu pinnguarfigisarnikuusannik. Taava qassinik immaqa tungaanut ukiorlutit savaateqarfimmiuuvutit? Qulit. Qulit. Taava eqqaamaviuk savaateqarfimminngaanniit sumut maani nuuttusi, Alluitsup Paani? Alluitsup Paani tassa nuuppugut 2014-imi nunaqarfimmut. Taanna nuunerput, qanoq qorlortorsuaq imaattorujussuaqarami, soorlu qorlortoq, koorujussuaq. Taamaammat aamma qorlortorsuarmik ateqartoq pissutigalugu qorlortorujussuaqarami, qorlortoq, soorlu vandfald. Taava taanna Nukissiorfiit 2006-imiugunarpoq sanaartorfigineqarnikuugami nukissiorfeqalertillugu qorlortorsuaq. Tassa elværk Nukissiorfiit. Taava qulaaniikkami taanna imaattorujussuaq. Qanormaanna. Kaappileqarfissui. Nej, cementiisarujussuaq soorlu kuuneranut unitsitsiisartoq. Taava kisianni ataanngaanniit putorujussuaq, ruujoriisarujussuaq. Nå, tassa putuaniittaramik imaattoq, kaavittoq, ja, sarfanitsitsisarpoq. Ja. Taamaattoq soorlu nunap ataanngaanniit tasersuaq qulaaniittoq Nukissiorfimmut atatilerlugu. Taava kisianni, taava tassa Nukissiorfiit aqqussinnaaleramik soorunami soorlu ila tasersuaq taanna qulaaniit unitsinnissaa, tinitsinnissaalu. Taava soorlu oqareernittut ila nunatsinni ungalorpassuaqartarpoq. Tassa taava killiliisuup ila savat qimaannginnissaat. Taava tassa Nukissiorfiit aqutaani tinitsikkunikku. Assersuutigalugu itissusaa immaqa 5 meteriinnaaguni. Taava kisianni ila soorunami itiliartornera. 5 meteriinnaagaluartoq asuli aajuna ima killinga. Taava ungaloq aajuna naanera. 5 meteriinnaagaluartoq kisianni ila avungarujussuaq ammassagamik. Taava soorlu savat aasakkut ukialernerani soorlu nunatsinni taava soorlu qimaarassinnaalluni nunatsinni taavungaanarsuaq. Soorunami aamma ila nunatsinni navianartuugami immaqa ila ajutooqarpugut, ila immaqa nanuniineritipput, ila immaqa nakkarput, ila qeripput uteqqinngitsoorlutik soorlu taamatut. Taava ukiut tamaasa eqqaamanngilara qanoq annertutigisumik ataatama atuisarnikuunersoq. Taamatut ila tasersuarujussuaq soorunami ila ungaluffipparujussuaqarpoq. Tinikkuni taava ila ammarfippassuit. Taava ungallu ilaqattaarlugit soorunami ila piffissaternera tuavioraluarlugu soorunami sava qimarrattarpoq ilai. Taava soorlu tinikkuni. Taava ungal talligunigit tassunga. Taava uleqqikkuni. Taakku ungallu qaangerlugit. Taava sermeruni. Taava taanna sermernera tinikkuni. Taava ilaa ungallu nusussagamigit. Taava aamma pavungarujussuaq suli taamatut nusoortarlugit. Taava ukiorpassuit tassa taanna sorsuutiginikuuaa angajoqqaamik Nukissiorfimmut. Soorlu ila Nukissiorfisuulluni sava arlallit toqorartut amerlasuut annaasaqaaterpassuit. Taava kisianni taanna upperineqannginneq, qanoq, nassuiarnissaa nalunalaarpoq kisianni naatsumik oqaatigalugu tassa taakku oqaatigisakka upperineqarnatik soqutigineqarneq ajoramik. Taava kiisami ingasappallaalermat tikittoqarnikuuvoq ima misissuiartorlutik, savaatillu peqatigiiffia siulersortuisassui tamakkunaninngaanneersoq tikillutik tassa misissuipput. Taava tassa ilai paasinnippasipput, taava kisianni suneqaqqinnani taanna suliaq. Taava taamaattut ungallut ilasertalereermatali ataatama missingersornikuuaasiaka immaqa op til 3 kilometer ungallut atornikuulugit. Ilaartoqattaakka taanna. Taava uku taamannak imannak artuukkerneqaqattaaginnaavillutik suliarisaqattaarlutik. Taakku peqqutaallutik savaateqarfimmiujunnaarpisi taava? Tassa akilersinnaajunnaarami. Ima. Qanoq. Soorlu amigartoortaqattaalerlutik soorlu sava imaat amerlatigisussaagaluartut soorlu ikippallaartut akigisat soorunami sava ikippallaarpat soorunami akigisat annikinnerussapput. Sava meqqui akigisat annikinnerussapput. Tamakkorpassuit soorlu sava minuseqqalaarpata tassa naleqartorujussuugamik. Taavalu savanut savarparujussuit annaanikuullugit. Ima. Soorlu piaqqioqqittussarpassuugalugit. Soorlu taamatut. Taava tassa ima itinerusumik ima aajuku savaateqarfimmiut Zoomimi imaattussamaarpara. Sooq savaateqarfik qimavinnerippa, suut peqqutaanersut. Tassa qanoq. Imatut aallaqqaammut eqqaamanngilara qangaanersoq. Ataatai tassa Nukissiorfikkunninngaanniigunarpoq kisianni eqqartuussiviup aqqutigalugu soorlu atsiornikuuvoq immaqa aamma taanna problemi aallartilaaginnartoq. Soorlu utertooruteqarnissaanut ataata qanoq atsiorluni. Taava kisianni taamani aatsaat aallarteqqammimmat imatut annertoorujussuanngillat utertoorutit. Kisianni sunaaffa qallunaatuuani allaqqasoq qanoq pinerpoq soorlu endelukkelse, soorlu saga taanna pillugu qanoq. Suna tamaavia saga taanna matussuaq naammagittaalleeqqissinnaanngillat soorlu taamatut matulluni matussuaq. Sunaaffa qallunaatuuani taamatut allaqqasoq. Taava ataatullu manna tikillugu qanoq sianiginnaarneqartut imaattortarpoq kalaallisuuani allatut allaqqasoq. Ima. Nutsernerluta qaa. Ja, soorlu imatuusaq allaqqasoq soorlu utertooruteqarnissamut isumaqatigiissut kisianni qallunaatuusut sunaaffa soorlu endelukkelse. Soorlu saga una pillugu soorlu. Taamatut qanoq sianiginnaarneqasattut misiginikuuvoq taanna pillugu. Eqqaarakku aajuku savaateqarfimmiut suu aamma nutaamik sanaqqinniarputit. Ja, tassa qaammataanngitsoq nungungajakkami. Atuagaq una aajuku savaateqarfimmiu. Tassa tigilluarneqarpasippallaaqimmat. Taavalu aamma uanga nammineq misigalunga soorlu suli imaattugassaqarlunga, soorlu amigaateqarlunga. Soorlu uani eqqartorpara ilaa nammineq meeraaniga, nammineq alliartorniga. Taava soorlu plus savaatillu ukiut kaajallallu sulerisarnersut. Sulerisarnerit taanna qanoq, sulerisarnerit taakku, qanoq qalliutillugu soorlu taakku eqqartorlugu taakku kisianni saniatigut aamma soorlu uanga nammineq misigisaqarfinni ilasarlugit. Taava una aajuku savaateqarfimmiutsuummat tassani pinerussamaarpara imatut inuttuunerusut immaqa soorlu nunaqarfinni, illoqarfinni nuulluni soorlu imatut naatsumoqaatigalugu immaqa imatut angerlarsimaffeqanngitsutut alliartorluni aamma qanoq innikuunersoq. Taavalu sooq savaatiliujunnaarnerluta. Taanna taakku pinerullugu sanassamaarpara, sanavara. TikTokimi taanna asseq una atuagaq paarigit imaattoq. Assi atorumanikuugakku ikkussigama taava kommentariani ilaanniittoqarami aamma tassa atuarfimmigooq sammigaat. Aamma atuarfimmut tassa tuninikuuvunga. Tassa Nuummi atuarfiit ima. Tassa Kangillinnguit Inussuk GUX-it pisereernikuupput. Taava tassa sineriammi aamma atuarfiit allat pisiortornikuupput. Taava tassa tigulluarneqarpaseqaaq inuiaqatigiinninngaanniit aamma imaanngilaq nammineq atuakkiareeriarakku kisianni aamma ila allanarami una soorlu savaateqarfimmi peroriartorluni qanoq. Imatut paasillugu soorlu. Imatut soorlu tusakkaninngaanniinngitsoq, researchernikkuunngitsoq kisianni ila nammineq misigisaq soorlu allaaseralugu savaateqarfimmi taamatut. Taavalu aamma soorunami nammineq aqqusaagarinikuugakku soorlu savaateqarfimmi allamik nuukkama soorlu qinngasaarneqartarneq. Soorlu immaqa, imatut soorlu una inuiaqatigiit immaqa soorlu una samfundimi ila allaminngaanneeriarama soorlu taamatut qinngasaarneqartarneq taanna aqqusaangaatsiarnikuugakku. Taava aamma taanna allaaserinikuugakku uani atuakkami. Taava immaqa aamma taanna soorlu atuarfinnut immaqa qanoq tulluartinneqarnera peqqutaalluni immaqa aamma taanna qanoq peqqutaaqataavoq atuarfinni aamma taama pisiarineqartut. Qinngasaarineruni ilaat tamakkuninnga aamma atugaasaq soorlu. Uani soorlu amerlanertigut soorlu nunaqarfinninngaanniit illoqarfik anginerulaamik nuukkaangata paasillugu una illoqarfik mikinerminngaanneerpoq. Tassa una kisianni mikillunga ilisimanikuuara soorlu imatut qanoq mikillunga nalliginnittarnikuuvunga soorlu taamatut pineqarlunga nuannarinngikkaluarlugu kisianni imatut soorlu qanoq nalunaq ajorlugu soorlu bagtankeralugu soorlu qanoq soorlu ila taakkununnga nallinnartut soorlu taamatut. Taava kisianni soorunami imatut sakkortusigaangata qanoq, immaqa timitaliillutik imaluunniit sakkortusaarlutik qinngasaarisut. Soorunami tamakku, qanoq nakkassutigisarnikuuakka aamma soorunami ila aamma meeraagama taamani imatut nunaqarfimmi kammaqarpallaarnanga, kammaqartorsuunanga. Tamakku aamma sakkortunikuupput soorunami. Taamaammat aamma tamakku immaqa aajuku savaateqarfimmiussumik tamakku pinerussamaarpakka soorlu oqimaanerulaat. Immaqa ulluinnarni eqqarsaatigineqarneq ajortut soorlu suut kingunerlugu taanikuunersut, suut misigissutsit atorneqarnikuunersut soorlu tamakkua. Imaattoq. Soorlu uanga, una arparuleqqaarama taava soorlu 1000 kilometer aamma suli ippiginikuugaluarpara imminut arpattartutut taanissara. 1000 kilometer arpakkaluarlugu kisianni ippigalugu arpattartutut taanissara. Misigalunga taamatut imaattoq imminut inisseqqanissara iluaagilaaraluarlugu kisianni akuerinikuuara tassami arpattartuugama. Massakkut arpanneq ajoraluarpunga kisianni ilisaritissaagama soorlu. Ippigineq ajorpara arpattartutut ilisaritinneqassaguma. Illit una atuakkiortuuneq qanoq imminut atuakkiortutut taasinnaavit imaluunniit suli allaalaarallarpa? Tassa ajorinngilara atuakkiortutut imminut tassa qanoq. Aamma nammineq tassa forlageqalereerama soorlu. Ila nammineq qanoq. Nammineq virksomhedeqalereerama tassa atuakkiortut imaattorsinnaavoq. Imatut soorunami allattariarsorneq kalaallisut ila soorunami ila 100% imatut pikkoriffiginerpaarpaanngilakka. Soorlu immaqa illilluunniit soorlu kakkanneruut immaqa allattariarsornermut kalaallisut. Kisianni taava soorlu una oqaluttuariaaseq, soorlu tunniusseriaaseq, immaqa aamma soorlu pikkoriffigereerpara soorlu, immaqa aamma radiokkoortuaannarnikuuvunga, immaqa aamma soorlu immaqa feedbackerfigitittarnikuuvunga soorlu immaqa, imatut oqaraagut una ippinnalaarpoq, una uku imaalernit torrak, uku nuanni soorlu taamatut. Taava tassa imatut oqarusunngilanga, aamma uanga nammineq annikiuvunga suli soorlu atuakkiortutut kakkattutut taanissaq, kisianni tassa atuakkiortutut ajorinngilara aamma, nammineq isumanni tassa aallartilluarmat. Tassami aamma aappassaa sanallugu aallartereernikuuat takorluukkumisaarlugu qanoq isikkoqassanersoq. Misiliinnaruttorlugu aamma nuannersisillugu soorlu uerinangajassinnaasut aamma taamannak. Tassa uanga aamma nammineq imatut atuakkat soqutigivallaartorsuunikuunnginnakkit. Taava soorlu ima. Qanoq. Anaanai tassa atuakkamik saqqummersitsineq qanoq soorlu inspireriisakkaminga soorlu. Immaqami misilittuuguk soorlu taamaallunga. Taava tassa, aamma tassa anaanama nutaamik saqqummertitseqqammerpoq, immaqa sapaatip akunneraasaanik qaangiupput nutaamik saqqummertitsisut taanna. Taava taanna atuagaq soorlu kingulleq soorlu imatut fokuseqarfiginerullugu malinnaaffiginerugakku. Soorlu anaanama atuarpagit, taanna suut naammassinngitsoq atuarpagit soorlu malinnaaneralunga imatut tunniusimaneralunga. Taava aamma nammineq soorlu qanoq imatut takorluueriaatit soorlu atuarneqarnerinnani soorlu imatut eqqarsartaatit iluanni soorlu filmertuusilluni soorlu taamatut takorluueriaatit. Eqqarsaatigilerlugit aamma soorlu nammineq allalluni, imatut soorlu atuartussat eqqarsaatigalugit imatut taakku tunuliaqutigalugit soorlu imatut eqqarsarluni soorlu atuartussat atuartussaagaat soorlu taakkunatullu takorluuiniarsaralinga soorlu paasiuminartinniarsaralugu. Taamatut soqutigeqaara massakkut taama. Inuunelikkersaaraq taanna misigereernikuugakku ila soorlu aqqusaarnikuugakku taava imannak ajornannginneruvoq kingumuutilaariarluni ima allattorsinnaavakka. Taava soorlu una tuutaani inuunerisara massakkut taamannak allattorsinnaavat. Taava siunissami eqqarsarsinnaavoq imaassinnaavoq soorlu fiktioninik ilumoortuunngitsut. Tamakku suli eqqarsaatiginikuunngilakka. Aamma Naluara qanoq issanersoq. Kisianni misigivunga tassa una Aiko savaateqarfimmiu sivisoorujussuarmik ingerlajumaartusi oqaluttuassarparujussuaqartussaammat. Taanna nuannarigiga soorlu. Imaattortaratta ila sinnattoqartaratta arlaatigut tamatta. Taava sinnattoqaraangatta siunissami imaattuliarumaarpunga. Ima siunissami una ammarumaarpara. Siunissami soorlu takorluuilluta. Kisianni takorluuinnarneq naammanneq ajorami iliuuseqanngikkaanni soorlu. Immaqa asumatut takorluuivugut aamma utsiivakku nalaani ukioqarluta. Takorluuinnarneq kiisa soorlu 30 qaangerlugu ukioqalereerpugut suli takorluugaasoq. Taava illit torragiga soorlu. Takorluuinnarnagu iliuuseqarlutit. Taamaattorli 21-innarni ukioqarlutit saqqummersitsillutit. Tassa, kisianni immaqa aamma una peqqutaaqataavoq skadeqqaninnut. Ukiut marluk kingulliit skadeqqaqattaaginnavinnikuugama seeqqukkut. Taava soorlu, misigivunga immaqa uku eqqarsaatigisimassanngikkaluarikka soorlu suli 100 procentimik arsarnermi imatut ingerlasimasuuguma. Kisianni taanna, imatut tigunerpara tassa immaqa tassa taamaattussaasimasoq. Kisianni aamma taanna immaqa inummiiginnarpoq taanna, imatut, qanoq oqassuunga. Misilikkusutara soorlu sukkasoorujussuarmik piviusunngorpiloorpoq. Ukioq ataasiunngilaq, sananera soorlu. Aallaqqaammut tassa meeqqanerupajaartumik sanavunga soorlu nuannariinnarlugu. Soorlu misilittagaq takorluugariinnarlugu soorlu imatut, siunertarinagu saqqummissasoq. Soorlu takorluugariinnarlugu meerarpaluttumik. Taava tassa qaammatialugu eqqaaqinngilara. Taava soorlu takillattaalerlugu. Taava anaanama siunnersuutigaa qaa takitinniaruk atuakkiortunut. Taava takitippara. Taava tassa nuannarineqarmat. Taava tassa tallisinnissaa siunertanngormat tassa pimoorullugu tassani, qanoq tamanoor tunngorsarpara meeqqanoortikkunnaarlugu. Soorunami meeqqanut tulluarpoq suli. Pissalugu meeqqaninngaanniit utoqqarnut aamma suli qanoq pisiarineqaqattaarpoq aamma nuannarineqarsuarpoq. Taamaammat taanna tamanoor tunngortinnera iluatsilluartut isigivara. Atuagaq ima tioqqaarakku siullerpaamik. Tassa puiorneq ajorpara taanna kiisami piviusunngortoq takullugu assammik tigullugu. Tassa pissangagiinnarlugu qanoq inuiaqatigiinniit tiguneqassanersoq taanna. Kisianni tassa immaqa kisianni aamma una, pissutaaqataavoq ila mikillungali ila meerartatsinnik ilisimaneqarluareerneq pillugu. Kisianni aamma arlaleriit tusartarnikuugakkit soorlu. Qaqugu atuaganngortissagakkit soorlu taamatut. Tamakkua aamma immaqa qanoq imatut eqqarsaatigineranut immaqa aamma aalajangiisooqataanerpaat ilaat tamakkua. Soorlu tusartarnikuullugu soorlu suli meerartatsinnoortarallarama suli ilai maqaaserrattut ilai atuaganngortitseqqusut. Ilai nuannaartut kiisami inuttarsiillugit soorlu taamatut. Taava tassa tamakku oqimaasartaaqataanikuupput. Kisianni tassa saqqummermat taanna misigissuseq puiorneq ajorpara kiisami piviusunngortoq tassami tigullugu. Soorlu kia ilimagigaluaraat atuakkiorumaarluni. Kisianni tassa massakkumut tassa taanna piffigisaq qanoq iluarisimaarnerpoq. tigulluarneqarpasinnerit taanna eqqaasagaanni. Elektrikerinik ilinniartora aamma eqqaagakku pulaartussaasutit eqqaagaa aamma nannunnikuugunartutinngooq taava Facebookimi ikkuteriarakku aamma qatannguutippit allappaat nannunnilikkersaaqullutit. Tassa aajuna tatoveertinnikuuara nannunnitsinni ima 16.04.2013 ima. Tassani ima. Tassa aasaavoq. Taava tassa ullaakkut ullaakkorsioqatigeeralluta. Una initsinninngaanniit isikkiviugami. Illutta igalaava inimi igalaaq isikkivia unaagami. Taava tassa ullaakkorsiorpugut igaffimmi. Taava ungasianngaanniit taanna qimmiuterparki. Taava uanga qimmiaraatigut Wall-imik atilik ima tegnefilm nuannarisorujussuunikuusara Wall-E-mik atilik taanna atsiussarinikuusara. Taava Aila qimmiutikkua Daisymik atilik. Taakku qimmiarput marluk qiluppalugu naavikkamik nerinitsinni ungasiani. Taava tassa uanga ima mikiallarama inuup oqartarneratut imaluunniit anaanap oqartarneratut nerrerluttuugama soorlu qanoq, ja, Piggy Eater soorlu narrutoorujussuaq. Taava tassa nerereerlunga uanga siulliullugu naamasseriarama. Taava ataata alakkaqqugami qiluppalii naavit taakku qimmit. Ai, soorlu kanani una illup sungaartoq uani ataani ungaloqarami. Qiluppalugu naavit takanani pavunga ikinngutip tungaanut. Taava tassa alakkarpara nuigama. Taava naluara ersarinnertoq soorlu immaqa maani missaaninngaanniit nanoq aggerujoortoq angisoorujussuaq. Soorlu tutigaangat soorlu immaqa immakkooq qammerluni tasikkulluni soorlu tutigaangat soorlu meqquit aalaasattartut angisoorujussuaq. Taamani uanga qulingiluaannarnik ukioqarama. Taava nalugakku sussanerlugu. Taava suaaginnarami nipitoorujussuarmik. Nanoq! Taava tamarmik tassa igaffimmi neripput. Asuli uani igalaamik, asuli aajuna illoq. Uani igalaamik takuara. Taava uani igaffimmi nererratta tunuani. Aammaluunniit perfect timeiffaarillugu angajuga sinnattulikkersaarami nannussimallunigooq sinnattumini. Taava suaarama nanoq. Taava igaffimminngaanniit tamarmik tunumut qiviariarlutik uannut qiviaramik angajak oqaluttuanik nangeqqippoq. Upperinngerrakka. Taava taamani tupannermik nilliarsuaaqikkama nanoq. Taava ataatagaara tassa isikkeragaara nallinnarpallaaqimmat alakkarami taanaqami nanorsuaq aggerujoortoq. Taava imaat una illup taanna sungaartoq ungasinngisaani qimmiuterparki qileqqagami. Qilerummi. Taava ima. Tassa nanoq ungasillinnginnerani angajak arpallini parki qilerissaariartupallappaa. Taava ima. Tassa soorunami ilaanni nanoq toqutseqqusaannginnamik kisianni soorunami navianartorsiortitsivik kisianni soorunami ilaa qanoq, qanoq oqartarpa, tilladelse, soorlu akuerisamik peqqussummik aatsaat ila peqqaarlutik toqutsisinnaagamik. Taava taamani eqqaamanngilara, eqqaamavara anaana telefoni aappaani politiit oqaluukkaanni, aappaa qanoq pineq, uumasut pillugit qanoq pineq naalakkersuisuusassuaq tamakku pillugit, tamakkuninnga oqartussaasoq. Aappaa toqoqqugaa, aappaa toqoqqunngikkaa. Taava soorlu sivisuukulummik taanna illu una ataani ungaloqarami. Savaasiuvoq uaniippoq saamiani. Taava ungallumut tassunga ima. Soorlu qarsinniaatariisallugit, qanoq pinerpoq kimmarniaatariisarujoora immaqa aserorterniarsarillugu ungallu. Taava tassa ajunngilaq qujanartumik sivisuumik tassani ungallutut nuanneerujoorpoq. Soorlu kisianni qaraanerulaartuuguni immaqa 30 meter, 20-30 meter talerpimmukartuugut savaasiuvoq ammasoq iserfigeriaannaagaluarlugu savarparujussuup iluaniittut. Ima. Taava tassa qujanartumik isinngilaq. Taava ungallu nalaaneerujuuginnarpoq. Taava tassa ataatakkut soorlu qummut seqqortaraluarlutik, seqqoqattaaraluarlutik, nanoq ungasinngisaannik seqqortaraluarlutik soorlu savaq taanna qimaagumanani. Suna qimaaneq ajorluni. Taava tassa kiisami sivisuumik oqaluutereermata kiisami akuerivaa toqutsiinnarullugu. Taava kiisami ima tassa aallaajalerpaat. Taava ataataga eqqaamanngikkaanni sorliunertoq. Kisianni aallaat sorliinerpoq eqqaamanngilara kisianni qinngutitaqanngitsigisoorsimagami tuaviornermi. Taava qinngutitaqavinngitsoq. Taava ima. Angajuga Qooruttooq tigugamiuk. Taava tassa aallaqqaammut angajummi eqqoqqaarpaa. Eqqorpaa, taava qimaanngeqqaarpoq soorlu. Ila suli ingerlaniarsariinnarluni. Taava qinngutitaqanngitsumik aallaariaraluaramiuk. Soorlu nanoq uaniittoq 10 meterimik soorlu ungasitsigisumik nunartoq imaaleriataartoq. Taava tassa ajunngilaq uniorpaa. Taava angajummi eqqoqattaarpaa Qooruttoomiugunarpoq. Eqqaamanngilara sorliinertoq taamani mikinermik. Taava ajunngilaq kiisami taava ima. Immaqa annerpaseriarmat. Immaqa pittorluusaleriarmat. Taava ima. Kiisami utimut ikinngukani utimukani soorlu ikinngut qimaajusakkami. Taava kisianni tassa qanoq ila nanumik toqutsinissamut akuersissummik pereeriarmat ataatakkut taavalu ila nannunnikuunngisaannarlutik, nannukkusullutik. Taava immaqa soorlu 20 meteriusut soorlu siumut, taava ornillugu imaateramik. Taava tassa ataata pingajussaaniugunarpoq aappassaaniigikkuni unioqqereerlugu qinngutitaqanngitsumik. Timitaatut eqqoriaraluaramiuk. Taava kisianni uniornermini niaqukku qulaatigut snitserlugu. Taava taanna nanorujussuaq uppilluni. Taava kisianni nunami soorlu suli aalaniaasaartoq qimaaniarsariisallu. Taava tassa uanga taamatut pissangarsuarli immaqa aamma soorlu qanoq adrenaliniisallu taava pissangallit. Taava ataataga aggeqqugamik. Taava tassa aggertippaanga. Taava nalasoq uannut toqutsippaa taanna nanoq. Ima, qulingiluanik ukioqarlunga. Taava tassa qanoq nannoqataallunga. Taava kisianni tusartarpara ima, kalaallit qangageeq taanna traditioniusat takunneqqaartoq pisartartunngooq nanumut. Taava aamma takunneqqaartuullunga. Taava ataatama imaattortarpunga. Soorlu ataataga uppisikkaangani taava uanga takeqqaarpoq. Taava qanoq piaariffigisarpara. Kisianni tassa qulingiluanik ukioqarlunga taava tassa taamatut nannoqataaqaarpunga. Kisianni tassa angajummi aallaaqaarpaa ataatama uppisippaa taava toquppara. Taava suli amia pigerujoorpisiuk? Ima Qerlertorsuarmi nikuuvoq. Taava kisianni tassa massakkut Alluitsup Paaniikkunarpoq suli illutsinni. Taanna Nannup amia. Taava niaqua ima saanitaa ataatama paarigunarpara. Eqqaamanngilara aamma Alluitsup Paaniilertoq. Soorunami nerivarsi. Ja, kisianni uanga eqqaamanngitsoorpara qanoq mamaqarnersoq. Eqqaamanngilaraliini nerinerlugu. Pissutigalugu pisaratta ulloq taanna uagut Qaqortuliaratta. Suli pilannerani. Taavalu ima nunaqarfimmiit ataatakkumut anaanakkumut agguaallugit. Eqqaamanngikkigajuna, ja, soorlumi misilinngitsooriga. Taava eqqaamanngilara Qaqortumi sunerluta. Kisianni Qaqortuliarnitsinni taava kisianni ataatak. Taava anaanalu immaqa qatanngutikkalu Qaqortuliartuuvoq. Eqqaamanngikkigajuna sunerluta. Taava kisianni misigivunga misilinngitsoorlugu. Nungusaagunaratta. Ja. Raatiukkoortarnikuugavit taanna aamma eqqartornikuuiuk raatiukkoornissinni meeraallaravit? Qanoq taamanikkut una immiussaq tusaariaratsigit aallaamariaruk qanoruna tusaallugu aamma aliikkutaatigiissagaluarpoq. Ja, nannukkatta. Tupannaqaaq. Eqqaamanngilara raatiup meerartatsinni. Ja, ilimagivara pinngitsoornanga eqqartorsimassavara. Kisianni ilimaginngilara imatut detaljeqartigisumik eqqartorluni, ila raatiup mikilluni ila immaqa qanoq nassuiarnissaa nalunalaarsimassagami. Makku nalusimanngikkukku spirali. Qanoruna isillunga nalusimanngikkit tallimat ukiut. Taanna qanittumi taanna kinamitamin 23-mi, ja, 23-mi. Tassa kinamitaminikullu Facebookikkut delerneqarsimasoq. Soorlumi qassit 800, 900 delerneqarsimasoq nuannarineqangaarmat taanna spirali. Mamaqaaq. Aammalu taanna naartunngitsoorsimasoq pillugu eqqartoratsigit ima. Angitikuluunngooq qulit tamarmik immikkut 50-it naapaqarpoq. Taava nangikkiit taanna pittagarpasittaqaaq. Taava taanna apersuisuga aperigunarami naartunngitsoortoqartarnersoq. Aa, nej, aperigami tamarmi naartusarnersut taava akiga siornagera ataaseq naartunngitsoorpoq toqutaalluni. Taava taanna apersuisoq soorlu imaapaloruttorpoq: Nå, hej, sooruna, mamaqaaq, nerivarput ingerlaannangillugu taava. Taanna eqqaamasat immaqa puiunaanerpaamik taanna taava. Ima, imatut mikigama soorlu imatut soorunami ilaatissinarniarsarinaarnikuugama. Soorlu ila taamungaanniit eqqarsaatikoqaatigiinnartarluta. Taava kisianni ila nammineq malugisarakku, ila anaanaga soorlu terlingani ila malinnaasarami. Ilami ila inersimasumik ilaqartussaammat ila taamatut ima apersorneqartut. Imaluunniit aallakaatitsisut. Taava tassa ilaanni arlaannik akigaangama, ilaanni malugisarnikuugakkit soorlu anaanaga tunuttoq. Imaluunniit soorlu imaaqqat soorlu illarnaveersaarpasillutik. Taava arlaleriarlunga aamma taanna raatiukkoortitsisukuga ima aperineqartarnikuusimavoq, soorunagaat taanna illarneq ajornikuunersoq. Taanna eqqarsaatigeqqissaariga. Taava kisianni tassa kinamitaminngooq oqarpoq. Tassa apersuinerminiga tassa illarusuleraangat mute-tooriarlugugooq tassa nammineq illartarnikuusoq. Ima illarnaveersaartarnikuugamiga immaqa aamma mikeriarama. Soorlu immaqa Imatut toqqissisimanissaq pingaartillugu immaqa. Taavalu immaqa kinaassutseriaterujoorniassagakku immaqa taamatut. Taannageerpoq pinerullugu immaqa illarluni tusaatikkusunneq ajornikuuaa. Kisiannigeerpoq tassa imminereermiuteriarluni tassa illartarnikooqaara. Ja, qanorlimi apersuisuulluni illarnarsimassagaluarpa. Ingattaqaaq aamma nammineq tusaaqillugu taakku. Soorlu qanoq ililluta tallimat arfinilinnut ukiut tamakku oqariartaasut. Imaluunniit nalunngeqqissaarneq 50-inik aappaqarpoq. Nalunagu aperigaanni akissutissaqartarluni. Taava, qanormaanna. Eqqaamagaluarakku una, imatut oqaluttaleqqaarama una. Soorlu una taaneqartarneq soorlu una, soorlu L-it marluk taakku. Mikillunga eqarisoorujussuunikuugakku. Taava soorlu asuli oqassaguma, illoora. Taava soorlu oqartarlunga issoora. Soorlu assinngortittarlugit. Nalullugu taakku L-it marluk taanissaat mikisuaraallutik. Taava tassa alliartornitsinni mikisuaraalluta ataataga filmiliortarnikuugami. Soorlu alligutta takusartagassatsinnik. Taava sunaana arlaat immaqa eqqaamassagunnarsivaa, marluk skærmi, taava marluk atorlugu titartaasartoq. Qummut, ammut, ja, sanimut, saamimmut, soorlu taamit. Taava soorlu aalaterlugu imaluunniit qanoq imaaterlugu tamaat piiarneqartartoq. Taava sunaagaluarnerput sanarsuartut oqarsorsuarlunga. Taanna ataatama filmiliaani oqarsortorujussuujuaannarnikuugama mikigallaarama soorlu. Passissaqaruma soorlu ingasattumik. Taava tassa oqarsorsuarlunga ataatama filmiliorpaanga taanna titartagaq takutillugu. Taava sunaanerpoq immaqa trekantiisassuaq. Immaqa illorsualiorniarsarpasittoq. Taava ataatama aperigaminga tassa siggalaariarluni. Suleerpit? Issorsuaq. Taava ataataga kinnattoorpasilluni illarnaveersaarluni soorlu. Haa, soorlu. Taava oqarluttarnikka amerlanikooqaat tissinaq. Taava illoorai soorlu issooraajuaannarnikuunera issoq. Taava soorlu aamma ataasiarlunga. Soorlu malluitsut paaniilluta. Qanoq pinerpoq pisuttuarluta qaqqamugunarpoq taava illorpassuit ataaniit. Koo, har du illut? Har du issut? Qujanartumik milikkarnikuuara taanna L-it marluk. Taava 10-nik ukioraarlutit nuuppusi Alluitsup Paani. Taanna savaateqarfimminngaanniit allaanerujussuaq. Tassa aallaqqaammut tassa ataataga fabrikkimi imatut aqutsisunngoqataavoq. Tassa Alluitsup Paani fabrikkeqarami aalisakkerivik. Ima. Kalaallit Nunaanni siullerpaaq fabrikkeq. Taava tassa tassani ima aqutsisunngoqataavoq. Taava illorujussuarmik tassa najugaqarpugut taava fabrikki illuutaani. Taava aallaqqaammut atualeqqaarama, qanoq. Immaqa una annerpaanikuuvoq soorlu singaginninneq soorlu taamatut soorlu imatut qanoq soorlu P2-nngillat nunaqarfimmiut kisianni soorlu ilaa uagut imatut immaqa taakkunani qanoq pigissaarnerup tungaatigut immaqa pigissaarnerulaarluta soorlu taamatut. Taava taanna aallaqqaammut tassa pissanganaqqaarnikuuvoq ajunngilara taava kisianni sivitsoriartuaa, ullukigaalliartuaa, qinngasaarneqarneraluttuinnaq atuarnissaq allaat ilaanni napparsimasuusaartarnikuullunga atuannginniaannarlunga. Taanna qinngasaarneqartarneq ima. Soorunami sakkortunikuuvoq kisianni tassa imatut nersualaarneqartarnikuuvunga imatut soorlu akinneq ajornera soorlu. Assersuutigalugu arsarutta idrætserluta piareerluta skaderiarneqaruma, tacklerneqaruma soorlu ila akinanga soorlu kamannanga sunanga eqqissisimallunga. Kisianni soorunami ilaanni ingasappallaaleraangat soorlu imatut qanoq. Imatut qanoq ajortuliunngikkaluarluta kisianni soorlu immaqa arsarnermi soorlu sakkortutsillunga aggressivinga soorlu taamatut. Immaqa aamma taanna arsartarninni qanoq. Immaqa aamma iluaqutaasarnikuuvoq immaqa arsamik tutsittarnikuuneq soorlu immaqa arsamik taava aggressiviullunga soorlu taamatut. Ja, taava peruartorputit ataqqinnittuullutit taanna. Ja. Tassa mikillunga pingaartittorujussuunikuugakkit utoqqaat soorlu nuannarisorujussuullugit aamma nammineq una attatarinikuugakkit. Mikiallaarama taanna ilikkarnikuusara soorlu ajunngitsumik pinnittaraanni taanna ajunngitsumik pineqartarneq. Taanna qanoq. Ingerlattuaannarnikuugakkit pissutigalugu nammineq aamma nalunnginnakku nuannernerusoq. Qanoq. Ajunngitsumik pinnilluni. Soorlu. Nammineq aamma iluarisimaarneq taanna takkuttarami soorlu ajunngitsulioraanni. Taava soorlu upperalugu utertitsiffigineqassaqqaartunga kisianni aamma saniatigut taanna imminut iluarisimaarneq. Soorlu. Imminut soorlu stoltiulluni taamatut. Taava tassa raatiukkoortarallarama utoqqartakkut ataqqinikooqaakka aamma inuulluaqqujuaannarlugillu. Aamma 22 GM-erluta Ilulissani mikigallarama julekortinik nassissiuaanavittarnikooq kiisami inuttassat imatut isima takuara. Tassa nuannaaqaaq aamma taanna puigorneq ajorpara taanna misigisaq. Ima. Taanna nuannaartitsisarneq. Taavalu aamma nammineq taanna iluarisimaarneq tassani imatut naammassisaqartutut misigillunga. Taanna. Taamaammat taanna ingerlattuaannarnikuuara mikigallarama ilikkarakku taanna ajunngitsumik pinnittaraanni taanna utersaarfigineqartarneq. Taavalu aamma una mikigallarama upperinikuugakku imaluunniit ilikkarnikuugakku soorlu aamma ajunngitsumik pinnikkaanni aamma ajunngitsumik pineqartarpugut. Kisianni aamma ajortumik pinnikkaanni aamma ajortumik utersaarfigitikkumaarluta. Taanna upperiuaannarnikuuara imatut assersuutigalugu ajortumik pineqaruma. Taava kisianni uanga ajortumik pinaga ajunngitsumik akigikku, uanga ajunngitsumik utersaarfigineqassagunga kisianni una ajortumik ila utersaarfigineqassaaq taanna. Taamaammat aamma immaqa qinngasaartittarninnut imatut akinngisaannarnikuuvunga. Aamma una ila imaattarami soorlu qinngasaartikkaanni soorlu taava arlaannik akigaanni ajorsarfigisutut takutikkaanni soorlu taava qinngasaarissaq soorunami ila aamma pininnalertussaagamik. Taava kisianni soorlu imatut soorlu soqutiginagit pigaanni soorlu qanoq sunnertinnani takutillugu. Soorunami aamma taakku immaqa ila taakkuulluni taakku nuannisarnavianngillat qinngasaarisut ila qinngasaagartut iluatsinngimmat. Taava immaqa aamma taanna upperinikuuara taama. timersorneq. Ilinnut initoorujussuanngoraluarnikuuvoq, immaqa suli initoorujussuuaa. Tassa massakkut suli pingaartinnerpaarpara uanga nunarsuarmi silarsuarmi sumi tamanna. Naa. Tassa massakkut 23-mi, nej, 22-mi samlingeqataasaleqqaarama. Taamani futsal illup iluani. 23-mi taava tassa taamani Island Gamesereerluta silami. Immaqa arlaat takusimassavaat qanittumi biografi aallakaatinneqartaat, We Are Greenland dokumentar. Tassa tassani kingullermik landsholdeqataavunga. Tassani seequkka uanga pilastermata taava kisianni piniinnarpallaartoorlunga taava miniski ilanngarterlutik. Ima. Illuttut. Seequkka illuttut. Taava tassa tassanngaanniit soorlu genoptrænerniaasaarusaaq. Ima, qaammatit marluk pingasungajaat genoptrænerimik arsaq misileqqikkikka første træning nangeqqeqattaaq, taamatut utikajaaq motivationerussuartooqattaaq. Taava kisianni tassa 23-mi U18 GM-eqalertoq trænerissaaruttut. Taamani trænerinngorpunga ima qanoq tigugallarlugit. Taava tassa nuannarigartuaaraq, nuannersiartuaaraq. Ila imatut arsarsinnaanngikkaluarlunga kisianni arsarneq silarsuaat iluaniiginnarluni. Taava tassa U18 GM-ermata toonngorput. Taamani 23 19-inik ukiorsimassuutit. Ja. Ja. Taava tassa uanni ukioq tassa nukarliit træneriiffigaakka. Taava ima tassa taamani nuannersitsippara træneriuneq. Taava aamma skadeqqaninni imaluunniit ilaangeqattaartarninni, soorlu imatut træningimut ikiuutaasarlunga soorlu træneri ikiortarlugu. Taava tassa 24, ja, 24 aallarteqqammersoq. Ima. 23 naalerneraniikkunni 24 aallarteqqammersoq. Ima, trænereerukkatta. Taava tassa aperineqarpunga tassa trænereerusunnertunga misilillugu. Aamma tassani ima, trænerkursikujussuit ingerlattalereernikuullugit. Taava tassa trænerinngorpunga soorunami akuerivara. Ima. Young Guns Futsalini. Taava tassa taamani ima, trænereerusaalerpunga. Taava tassa massakkut aamma ima trænerinngorniartartuni imaluunniit trænerinstruktøreqataavunga. Tassa ima trænerinngorniartoqassaguni landstrænerip kisimi soorlu kursusertitsinani soorlu aamma kursusertitseqataasinnaanngorlunga soorlu trænerinngornianut. Taava tassa massakkut ima nammineq taasinnaavunga futsaltrænerujullunga massakkut. Akisussaassuseqarusussusermik peqarpasissimavatit arlaatigut aamma taanna tunngassuteqarsinnaavoq savaateqarfimminngaanneersuusinnaanissaa. Immaqa unaasinnaavoq, savaatillit ima. Soorlu sulerujorujorujorujussuartartuugamik soorlu uanga peroriartorninni soorlu ima nalinginnarisarnikuuara iterutta soorlu ataataga soorlu traktorerpaluttut imaluunniit suli anereernikoq suliaqarluni. Innassuup suli soorlu traktoreq ulapit narsaasiortoq savaleri soorlu taamatut. Taava taanna immaqa taanna qanoq tunniutiinnajanngussuseq taava taanna piumassuseq tassa Tillu immaqa aavaninngaanniit pigivara. Kisianni taanna aappaatia aamma soorunami imminut qaangernartoorsinnaasarpoq. Soorlu immaqa imminut undervurderertoorluni, imminut overvurderertoorluni soorlu akisussaaffippassuit soorlu ataatsip pigalugit soorlu. Aamma ilimagivara immaqa ilaatigut stressilaarnikuusimassallunga soorlu. Soorunami ataatsikkut atuakkiornerit nammineq arsartuuniga, landshold, atuarfik, ilaquttat soorlu tamakkua ila ataatsikkut. Aamma soorunami piffeqalaartarnikuuvoq soorlu immaqa ullut ilaanni soorlu qaseqqarujussuarlunga, qanorsuarlunga sinikkaluarlunga qasusut misigiinnaavillunga. Kisianni tassa, qanoq, ajunngitsumik siunertaqarama, ajunngitsumik illit sunniuteqarlutit imatut ajorinngilakkit. Pissusissamik soortut isigiinnarpakka taakku. Aamma upperivara taamaattoqaqqissagaluarpoq soorlu ajunngi qaangersinnaavakka. Qanoq ikiortissaqarpunga aamma imminut qanoq nammineq nukissaqartutut isigivunga aamma. Taamaalillutit oqaaseq susassaaleqineq nalupajaarpat? Siakka, ja, immaqami imaat. Ilaannikkut soorunami aamma nammineerlunga iluarisarpara soorlu. Ila sungiivilluni ila eqqissisimaarujoor, immaqa spillerujoor, kammamaarujoor, soorlu eqqissisimaneq. Soorlu. Soorunami imatut susassaaleqineq ajorpunga. Pitsalu aappaqarpunga, ilagiuaannarsinnaasara, kammaqarpunga, atuarpunga, arsartarpunga, træneriuvunga soorlu. Atuakkiarakiginiarpara massakkut immaqa susassaaleqinanga immaqa susassaqakatassinnaasarpunga. Asi, naa. Kisianni ajorinngeqaaq tassa. Massakkut killiffiit ajorinngeqaaq nuannaritigeqaara. Tassami amerlasoorpassuaqarpoq makku. Immaqa susassaaleqillutik naalanngitsut immaqalu angerlarsimaannartut naluaat sulerissanerlutik amerlasoorpassuupput soorlu sussagamamiikkamik immaqa timersorsinnaallutik assigiinngitsorpassuarnik sammisaqarsinnaapput soorlu ilaa uku arlalissuit tassa imaattorivatit. Tassa taanna aamma qanoq, ullumi taava uggornalaaraluarpoq taakku assersuutigalugu ila massakkut aalarissisorparujussuupput biilini, qanoq amerlaqaat serlersaarfigineqaqattaartut makku suliffeqarfiit pisiniarfiit. Taanna qanoq imatut susassaaleqineq, isumaqarpunga susassaaleqineq peqqutaanngitsoq. Kisianni immaqa taanna perorsaariaaseq pingaarnerpaavoq. Soorlu massakkut ila atortorissaarneraluttuinnarpugut ullutsinni aamma susassaqarneraluttuinnartussaavugut. Soorlu assersuutigalugu inuusuttuaraagaanni immaqa asuli folkeskolerluni, arsartoqartarpoq, håndbold, sisoraa, ukiujuaannarpormi. Aasiit timersuuterparujussuit assigiinngitsut amerlatigisut taama. Taavalu ila qanoq suulluunniit spillerineqarsinnaallutik sukkulluunniit. Ila mobiilikkut immaqa aamma ilai soorlu iPad-ertorujussuaqartarpoq, mobiilertorujussuit, spillertorujussuit soorlu. Taanna susassaaleqineq peqqutaasorinngilara uanga. Immaqa uanga nammineq isumannik perorsaanermiu taanna. Aammami immaqa tassa malinnittaratta, soorlu avatangiisitsinni qanitatsinni malitaqalaaginnaavittaratta immaqa taakku sumi tamaat aneertut immaqa aamma taamatut imaattoq, avatangiisillit. Immaqa ila arlaatigut imaattortoqarsinnaassagaluarpoq. Tassami ikiorneqarsinnaassagaluarpoq. Amigaateqartarunarami immaqa malitassaminnik, imaattuassaminnik. Tassa qanoq pinerpoq tamakku pillugu taanna, qanormaa Maasiara taanna suliniutaa torragivaat qanormaa una. Aseqqamanngikkaanni qanoq innersoq. Kisianni aamma soorlu taakku, assersuutigalugu makku pinerluttuliortukujussuit. Imatut, oqaannaraanni pineqaatissinneqarneq ajorput. Soorlu, qanoq. Assersuutigalugu atuarfinni immaqa massakkut aamma atugaasorujussuuvoq soorlu ilinniartitsisussaaleqinerit, vikaarissaaleqinerit, pissutigalugu ila suliffik sakkortugami, ila meerarparujorujorujorujussuit. Taava makkua ila qanoq, ileqqorissaanngitsut soorunami aamma oqimaaloqutaarujussuartarlutik. Taava taanna immaqa qanoq, sukangannginneq taanna assersuutigalugu tusartakkat malillugit soorlu immaqa angajoqqaakka meeraagallarmata soorlu ila ilinniartitsisut qanoq ersigineqartarnikuupput soorlu taamatut ataqqineqarlutik. Taava kisianni ila ullutsinni massakkut ima ila ilinniartitsisut qanoq sianigisussaat qanoq kamassanerluni, qanoq qaaseqassanerluni. Taanna qanoq atuartut massakkut naalagaanerat taanna. Uagut folkeskoleratta makku ilinniartitsisut nilliasut nungusaatinik piiaatinik milluuisut taavalu suli uatsinni angajullerit suli taakku ilinniartitsisut aamma suli sakkortunerunikuullutik. Tassa. Taanna tusartarnikuuqaaq aamma qanoq anaanagooq meeraalluni matuersaaterfimmi pilersinnikuusoq sanianiit eqqoriaraluara. Imaattoq timersornermiilaariarutta imaattoq soorlu arsaluunniit arlaat uagut meeraagatta unammiakaanerpassuit, kredsmesterskaberiakaanerit, GM-erpassuit, taava holderpassuusarlutik, aallakaaserpassuit. Massakkut qaamma ukioq manna aamma soorlu GM-eriartut angunniuteqqaarnitilluunniit. Tassa taanna assut uggornaq. Uanga nammineerlungaluunniit uanga aamma naammattuunngilara soorlu makku taakku taakku. Aa, kredsmesterskab. Ja, tamakkukujussuit. Soorlu. Taamaallaat U15-iugallarama naammattooqatarpara imaat holdi 15-iullu GM-erluta. Pulje pingasut. Taava kisianni tassanngaanniillu holdi tamarmik arfineq-pingasuujuaannaavit. Kisianni aamma una angalanissaq immaqa ullutsinni soorlu qanoq. Ila inuit imaattorrannermigut immaqa qanoq soorlu standardeqarrannermik soorlu immaqa taamani unammiaraanni soorlu ajorinavianngilaq soorlu immaqa atuarfiit lokaliat arlaannik najugaqarnissaq. Kisianni ullutsinni immaqa soorlu imaassapput soorlu dobbelsinngissagut soorlu tamakkukujussuit. Taavalu aamma immaqa angalanissaq, soorlu, ila, Air Greenland, soorlu, Kalaallit Nunaata iluanni angalaneq, soorlu, akisungaangaarmat immaqa aamma taanna akissaqanngitsorpassuit. Taava ima suliffeqarfippassuit ullutsinni ilaa annaasaqaataasartut ilaa makku timersorusukkaluartut kisianni timersussaginnut taava ilaa feriassaqanngitsut, aningaasarsiutissaqanngitsut, soorlu. Taamaammat aamma paasisinnaavakka taakku soorlu ilaa timersornuannarigaluarlugu kisianni ilaa unitsiinnarnikuugaat pissutigalugu qanoq timersorneq Kalaallit Nunaanni qanoq tapersersuisut naammanngippallaarmata. Uagut meeraalluta tassa unammiaqattaartarnikuuvugut. Aammaluunniit G-44-kkunniikkatta. Taava uagut akikinnersiorluta soorlu pujortuleeqqani merianngutit taava soorlu Qasigiannguani unammiarnikuulluta. Tiimerpassuit tassa pujortuleeqqami ingerlaareerluta taamaallaalliuna diskokkormiut saneqqukkamik umiatsiarsukkasuassaat taamani. Ajo, nikippiarnata diskokkormiut saneqqutilaaginnarput. Merianngutitaasaqattaaq, kiussungiuppoq merianngussaarluta. Taanna soorlu uanga aamma uggorisarpara. Soorlu unammersuartoqaleraangalluunniit soorlu billetsit siumoortunnguaannarmulluunniit soorlu assersuutigalugu Air Greenlandip soorlu akikilliliisinnaasuupataluunniit soorlu qanoq siumuinnarluunniit imaluunniit siumuinnaq affaannaaluunniit soorlu taamatut. Aamma taanna soorlu ila aamma soorlu assersuutigalugu makku holdinut uimanerit Kalaallit Nunaanni soorlu ila sponsorerparujussuaqartarput. Taava kisianni makkua soorlu ilai pingasuunermut sponsorillit, ilai ataasiinnarmut sponsorillit, unammialerpat sponsorituaat ataaseq uani nuisasi imaluunniit uani soorlu tamakkua. Taanna qanoq ila Brasiliarmiut takussagaanni unammisut. Ilumoorpunga minnerpaamik immaqa trøjeniinnaq 25 assigiinngitsut nuisasarput. Soorlu assigiinngitsorput soorlu. Assersuutigalugu qaqortuuguni, qaqortuunavianngilaq pissutigalugu qalipaaterpassuarnik allanik imaqarmat. Taava aamma taanna ersarippoq soorlu timersornermik pingaartitserrat makku suliffeqarfippassuit taakku. Soorunami amerlaqaat suliffeqarfiit ima aamma qujamasuutissakka Kalaallit Nunaannut, tapersiisut. Kisianni una Kalaallit Nunaanni taama ila angalanissaq akisutigisoq, ineqarnissaq ajornartigisoq, inissaaleqineq taama annertutigisoq ila aningaasaliinissaq massakkut pingaarnerpaagami ila nammineq unammiat akiliisappata. Soorlu unammiarnissaq. Tapiissuteqarfigineqartarpoq kommuni tapiisarput assersuutigalugu holdinut imaattussappata. Kisianni soorlu qanoq. Assersuutigalugu immaqa Paamiuni anguniukatta 24 februar, nej, 25 februarimi ima. Arlallit soorlu imaaterput soorlu tusakka soorlu nalunngisakka soorlu. Imaallammi nuannariinnarlugu aasiit misililaarpara soorlu piffissaajaatit imaaternerarlugu pissutigalugu ila sulisinnaagaluarlugu ima. Imaluunniit imatut oqartut soorlu. Ima. Qujanarmi ilaasunga kisianni uggornaq annaasaqaatigigiga imaluunniit feriassakka nungukkikka, qaammatulliani, forlænget weekenderfissaagaluarlunga ferierfissaarullugu soorlu taamatut. Amerlaqaat, taamaammat aamma amerlaqaat suli soorlu timersorneq ima. Uanga qujavunga Nuummiikkama taamatut ila periarfissagissaartigalunga soorlu unammersuarneq ila Nuuk ila tamanna qanippoq. Taava kisianni assersuutigalugu Kujataani Ilulissanut unammiartoqassappat. Immaqa soorlu Aasiakkoornerit, Paamiut aqqusaarnerit ila tamakkorpassuit aflyserissappata taakku aningaasartuuterpassuit ila taamungaannassapput. Taamaammat taanna immaqa soorunami aamma naluara pissutsit qaninnersoq soorlu Air Greenland assersuutigissagaanni. Soorunami immaqa soorunami illuatungaatsiarsimassaaq immaqa soorlu taama akisutigilersoq kisianni taanna uggornaanarami ila timersorneq soorlu Air Greenlandiinnarluni ila timersorneq imaattortuuguniuk, tapersersortuuguniuk, suna tamaat ila oqilersugaasagaluarami. Soorlu asuli unammiassappata immaqa maanngaanniit Ilulissanut unammiassagutta. Holdimi arsartut qassiisarput assersuutigalugu futsalimi 15 til 20, ini ataaseq qassit billet 4000, 5000 ila taamatut ingasakkami. Uagut tassa pujortuleeqqat umiatsiat taavalu Sarfaq Ittukkut atugarisorujussuunikuuagut. Timmisartortorsuunikuugunanngilagut aamma meeqqani GM-imulluunniit anngunneq ajornikuugunarput uagut qassiunerulima arsartarnikuugatta G-44-ni. Taamaallaat ataasiarluni inuusuttunik GM immaqa siulleq tassa Nuummi GM-eriaqataanikuuvugut 2011-imi. Ja, aana tassa 2 tiimilereerpoq, 1 time 51 minutsit ingerlareerpoq. Tassa eqqartuilluni soqutigisaq eqqartorlugu nammineq eqqartorlugu piffissaq sukkasoorujussuarmik ingerlapalluttaarami. Tassa pulaartorisammat sukkanaartarpaa nalunaaqutaq. Ja, tassa imaattoq saqqummersitsisussaavutit, nalunngiliuk qaquguussanersoq, aappaagu Aiko 2, Sapaatip-arfinnilu 2. Tassa takorluugarivara juullertinnagu. Ukioq manna. Soorunami ima takeqqaalaasivakka pissutsit qanoq innersut. Tapiissutissakujussuit ima kukkunersiortussaq piffissaqarnersut soorlu tamakkukujussuit soorunami takeqqaalaasivakka. Kisianni neriuutigivara juullertinnagu. Pissanganaq. Tassa imaattoqarputit ilaa. Mentoroqarpit arlaatigut? Anaanaga. Ja, taavalu arlaannik apeqqutissaqassaguit tassa aperiinnartarpat anaana una qanoq iliussavara. Soorunami atuakkamik saqqummersitsiinnartuarsinnaannginnama aamma aqqutissat. Nalunngilara. Tassa nammineq ima, tassa nammineq allassavara. Taava tassa nammineq naamagisut, imaluunniit naammassiusalerpat, taava tassa atuakkiortunik kukkunersiortunik imaattussavara, kukkunersiortillugu. Soorlu. Taava soorlu immaqa assersuutigalugu uani una immaqa imattaallugu, una immaqa itisililaarlugu, una qanoq isumaqarpa, soorlu taamatut. Taava tassa taama taanna sivisusinnaasarpoq. Soorlu sivisuumik taamatut opdatereqattaarujoorlugu. Atuagaq naammassiartuaara kisianni aamma talliartuaara soorlu taamatut. Kisianni tassa imatut ikiortissat tungaatigut tassa anaanaga aamma nammineq atuakkiornikooriarmat aamma taanna ima qanoq oqaannaraanni mentorerivara anaanaga, uanga nammineq anaanaga. Taassuma tungaatigut toqqissisimasorujussuuvutit. Ja, soorunami aamma anaanaga imatut atuakkiortorsuunngilaq, soorlu anginngilaq. Aamma aatsaat aappassaa saqqummersitsivoq kisianni atuakkanik soqutigisaqartuugami tassa. Tamanna. Ajunngilaq. Atuakkat sumi pissarsiarineqarsinnaava? Tassa uanga Messengerinik allattoqarsinnaavoq imaluunniit Facebookinik takuneqarsinnaavoq, mobiilinik allaffigineqarsinnaavoq. Nammineerlunga akiginiarpara suli qanoq, nunguliviusattareerpoq kisianni immaqa, immaqa naqiterititseqqilaartariaqassuunga. Kisianni tassa uannut pisiarineqarsinnaapput tassa Nuummiikkaanni aggiutsinneqarsinnaapput imaluunniit aaneqarsinnaapput nammineq. Aamma sineriammi nassissisarpugut, nassisseqattaaginnavittarpugut tassa. Sineriammi nassinneqarsinnaavoq aamma. Ja, tassa juullertinnagu pissanganaq saqqummersitsissanera nummer 2. Ja, immaqa taava naggasiiartuaalernitsinni arlaannik eqqaasassaqarpit? Immaqa taanna kisimi timersorneq ila kalaallit ima futsal massakkut pikkoriffigisorujussuuaat. Soorlu U15-iugallarama uanga aamma nammineq. Soorlu massakkut ullutsinni U15 takigukkit soorlu taamanikkumi ila immaqa 200-riaammik kakkannerupput massakkut futsal silarsua eqqarsaatigissagaanni. Taava aamma taanna ila Kalaallit Nunaat ukiujuartarnera ila silami qaammat qassit marluk pingasuisaannaat ila arsarfigineqartarpoq silami. Taanna qanoq qanoq ila, Kalaallit Nunaat ila sermiinaviugami taanna futsal ingerlanera aamma amerlagami futsal pimoorukkaluttuinnaleraanni ila kisimi futsalimik pulanikut. Soorlu massakkut aamma oqassaguma futsalimiinnerungaatsiarpunga uanga massakkut silaminngaanniit. Taava taanna ima neriuutigiinnarpara soorlu ila Kalaallit Nunaanni soorlu qanoq, naatsumik oqaatigalugu soorlu tapersersorneqarnerunissaa taanna timersortarneq. Futsaliinnaanngitsoq kisianni soorlu illup iluani timersortarneq. Soorlu ila angalanissaq akisoorujussuuvoq tamakku eqqartoqqammerparput. Ineqarnissat tamakkukujussuit. Tassa, Kalaallinik aamma ila allanut nuuttoqartarpoq arsariartorlutik. Tassa ima taanna qanoq ila Kalaallit Nunaat aamma uanga asagakku ila soorunami ila Kalaallit Nunaanniiginnarusunnarpoq. Kisianni soorunami makkua, soorunami makku allanut arsariartortut ila soorlu qujamasunnarput taamatut misiliiartortut aamma qutsannarput taamatut periarfissamik tigusisut. Ima. Kisianni soorlu una, qanoq aatsaat Kalaallit Nunaat qimakkaanni ila aatsaat taanna takuneqarnissaq uggornarami. Soorlu Kalaallit Nunaat ila iluatinnaqaaq ila taama arsartugissaartigisoq. Taama kisianni aamma timersorneq ila akisoorujussuulluni. Soorlu tamakku sponsor pingaarnerpaasarlutik. Soorlu oqarnittut makku Brasiliami arsartut tamaavimmik minnerpaamik 25-30 sponsoreqartarput allaat nuluanni allaat tamarmik allaqqarallutik. Tamakku. Neriuutigiinnarpara tassa timersorneq Kalaallit Nunaanni qanoq tapersersorluarneqarnerumaartoq. Ja, tassa unammiaraangassi nunanut uku allanut soorunami imaattortarpusi. So. Angisuumik sinnattoqarlusi tassa nuannisavissortarpusi aallaraangassi aat. Soorlu suna. Unammiaqataanikuuvoq landsholdimi. Ja. Tassa ima Jon Korsinuk aamma qanittumi unammiariarmat. Danmarkimi. Ja, tassa maaniittut takussaallattaapput aamma soorlu B-67 aallakaasut. Holdit ataatsikkuuisallutik. Taanna landshold, immaqa inummit soorunami allaat immaqa soorlu ilai, imaattarput soorunami allatulli ilaa imaattornartarput naa kiisami soorlu ilaa taanna. Kisianni soorlu arlallit aamma immaqa pigisimassavaat soorlu, qanoq, taanna pikkorinnerpaarusussuseq. Soorlu uku immaqa unammisassat angigaluartut kisianni soorlu ila ajugaaffigerusullugit. Soorlu imatut starstruckernatik. Soorlu. Soorunami taanna inuit tamatta assigiinnginneq taanna allaavoq. Allaasimassaaq soorunami inunnut allanut. Kisianni taanna unammiartarneq ima maqaasisaqaaq taanna misigissuseq soorlu holdi imatut ila Kalaallit Nunaat sinnerlugu ila sassartitaasugut soorlu taanna misigissuseq tulluusimaarneq ima. Kisianni taanna assersuutigalugu arsarnerlusi tooraanni imaluunniit kukkugaanni taanna soorlu qanoq Kalaallit Nunaat ajutoortittutut ila soorlu misigineq taanna. Soorunami tamakku aqqusaagassaasarput. Tassa kisianni soorlu oqareernittut taamani Endersiminngaanniit massakkumut qanoq imaattoq qaffariallatigisimaneq taakku iluaqutaasimassapput misilittagaqarneruleriartornitsinni. Tassa imaat uanga aamma nammineq naammattoorakku soorlu qanoq qassit soorlu assersuutigalugu immaqa inuiaqatigiit, soorlu inuiaqatigiit allanit pigaanganikkut ila soorlu kulturchokkertarput. Taava kisianni aamma ila landsholdilaanik taamaattarnikuugamik. Soorlu landshold uku allanut unammiarpata soorlu ila pissutsit allat soorlu tupallutik soorlu taamatut. Taava kisianni ullutsinni immaqa futsal assersuutigissagukku soorlu unammiarpata soorlu nalunngilara massakkut kalaallit futsal qanoq ittoq soorlu taamatut. Soorlu assersuutigalugu Afghanistan-imoormata taamani Brasiliamukarmata unamminerit taakku marluk Afghanistanimut naligiissuarlutik pissanganarsuartumik ingerlavut mål ataatsimiilli ajorsaqqatarlutik. Soorlu tamakkua, taavalu assersuutigalugu makku Skandinavien, soorlu Danmark aamma ila qaffasissorujussuuvoq. Kisianni soorlu naligipajaalereeqavaa futsalimi. Soorunami qallunaat suli qaffasinnerugaluarlutik, kisianni kalaallit ila inukinnerungaatsiaraluarlutik atortorissaarit tamakku piginngikkaluarlugit ila taama tapersersorteqartiginngikkaluarlutik ila suli taamatut angummassinnaanera taanna assut taanna ingasagiuara. Torragiuara aamma taanna siuariarneq taanna assut malunnarpoq. Ima malinnaanerulerneq futsal silarsuaani iserneruneq. Skaderunnaarnikuuvutit? Suli ippinnartarpoq massakkut kisianni nukkassarujoorpara. Ima massakkut kisianni tassa træning tamaasa ilaasalernikuuvunga. Kisianni suli soorlu imatut 100 procentersuinnissaq qununalaarluni. Kisianni tassa qummut ingerlaniaatararujoorpunga. Suliaritinnikuuit arlaannik? Naa, kittorarnikuunnginnamik itigarnikuuvunga ima misissortikkiartornissannut. Kisianni tassa maani MR-scanningertikkama ima tamarmik meniskit nungullarsimasut. Taava paasiinnarpara ima nukkassagassaaginnartarpara. Kisianni ima. Una misissorteqqikkusunnaraluarpoq pissutigalugu tamarmik assigiittut imaattorpaat. Overbelasternerit peqqutaalluni meniskit nunguttut. Taava kisianni una saamerleq soorlu. Qanortoq. Soorlu. Saamimma una soorlu knæskallia, soorlu attuunarluguluunniit eqqumiitsunik annernartarami. Soorlu una talerpiit iluarsinikuuvoq, malinnaatitsiverunnikuuvoq iluarsuinnikuuvoq. Kisianni saamerleq suli soorlu attuunarluguluunniit taanna annernarnera. Ima ippinnaassalaarpoq misissorteqqikkusunnaraluarluni. Kisianni tassa nukkassarujoornerup iluaqutigivara. Massakkut malinnaarujoorpunga. Aamma 22-anni samlingimi toqqagaaqippunga. Kiisami taava tassa landsholdinut iseqqinnissaq taanna sukataaritigissavara. Qanoq sumut unammiartussaagamik? Novembarimi Kroatiamukassappat landshold. Ajunaarakasi. Amerlanerpaat Nuummi najugaqartuni ila taakku. Aamma tupinnannginnami Nuummiittut ukiut tamaasa mesterinngortarput, tupinnanngilaq aamma ukiut naallugu taakku sungiusaannaavittuugamik. Uku sineriammiittut soorlu qaammat taannanngorpat aatsaat ilaasa sungiusalertaramik. Tassa taanna qanoq. Soorunami arlaqarput sineriammi soorlu pimoorusserusuttut soorlu ila taamatut. Taamaallaat taanna immaqa soorlu arsartuniit, taanna arsartuniit piumassuseq amigaataaginnarpoq. Soorlu Nuummiikkaluartoq aamma arlaqartarput soorlu immaqa qaammatit marluisaananngortut aatsaat soorlu amerlallutik trænertalertut. Soorlu assersuutigiuk soorlu immaqa uanga arsartuinnaagallarama. Soorlu imatut soorlu hyggetræningiusaanaanerusarnikuupput immaqa aatsaat qaammatit marluk sioqqullugu aatsaat soorlu ila amerlarsuartalerluta aatsaat soorlu qanoq, GM-eqataarusutut aatsaat imaatilerlutik. Taava kisianni uanga trænerinngorama eqqinnikuuara tassa massakkut aggustimili qaammat kingullerlu tassa aallartippugut. Taava tassa sæsonip ilaarusuttut trænertassapput. Taava tassa massakkumut tassa træning amerlarujoortuaannarpugut. Minutsinnguaq pausilaarlugu quiartalaarlunga. Mias tassa aallarteqqippugut imaattoq. Visi ilaannikkoorlunga imaattoq podcast sivisuaanga visilialaarnissaq pisariaqalaartarami. Imaattoruna. Uku massakkut malunnarnerusarpat imaattoq arsartuinnaanat aamma sungiusaasunngornikuugavit taava maluginiartakkatit allanngornikuuppat? Tassa nammineq, ila arsartuusaani ila nammineq arsarneq soorunami paarilaarpoq. Soorlu, suut pikkoriffiginerulertussuu Immaqa aamma arsartartut eqqarsartarput ila soorlu suut pikkoriffiginerusinnaavakka, suut sanngiiffigivakka, suut pikkoriffigaakka, soorlu tamakkua. Soorlu. Taava kisianni soorlu træneriulluni ila qanoq. Træneriugaanni ila soorlu uku arsartuutigivakka. Taava soorlu suut pikkoriffigivaa, uuma sorliit pikkoriffigivaa, Inga Kia sorliit sanngiiffigivai soorlu ila tamakkorpassuit. Taanna aallaqqaammut imaat unammillernalaarnikuuvoq taanna soorlu imminut puigortoortarneq. Soorlu assersuutigalugu unammilernermi ila soorlu qanoq ila soorlu taktik, planlægning ila tamakku ingerlapput soorlu. Soorlu ukatussavagut, uku imaatussavagut, una pikkoriffigivarsi imaaterniaritsi. Taava kisianni soorlu ila nammineq puigorluni piareersarnikuunani unammillit aallartilluni. Nå, uattaaq taava aatsaat ila eqqarsaatigilerlugu. Soorlu tamakku aallaqqaammut soorlu imatut, illuatungaqartuaannarnikuuvoq soorlu, holdimut taktikkissaguma soorlu arsaqataallunga, soorlu taktikkerpunga. Taava kisianni uanga imminut eqqarsaatiginngitsoorlunga. Taava kisianni imminut eqqarsaatigiguma, soorlu asuli unamminermi imminut eqqarsaatigiguma, soorlu qanoruna ilioraanni. Taava soorlu immaqa arajutsillugu uku qanoq iliornersoq. Takunngitsoorlugu suna iluatsinngitsoq, suna iluatsittoq. Taava soorlu, kisianni tassa aamma nammineq arsartutut arsartuutigalugu træneriugama aamma taanna arsartunnut qanoq imatut paaseqatigiinnikuuvugut soorlu uanga aamma ila nammineerlunga arsarniit paarisartussaagakku soorlu anføreriusut, assistenttræner tamatta ikioqatigiilluarsuarput massakkut. Soorlu uanga sungiusaaneq soorunami suli aquppara, soorlu aqutsisuuvunga kisianni aamma uanga arsartutut peqataasuuvunga, soorlu trænerlunga. Soorlu suna pissavarput ila uanga kukkuguma, ila una kukkuguni ila kisimi taakku naveersissanngillat uangaanngitsoq soorlu ila taamatut imatut naligiimmik ingerlanissaq. Soorlu imatut uanga kisima soorlu akisussaaffik tamaat paarinagu kisianni assistenttrænerikkka soorlu anførerit soorlu tamatta ikioqatigiilluta. Taamaasillunga aamma nammineq arsarniga paarilluarneq tassuuna, qanoq paarilluarsinnaanerulerlugu. Taava tassa taanna kisianni trænerinngoqqaarama tassa taakkuunerupput soorlu. Ila arsartuugaanni imminut ila taakku piginnaasat eqqarsaatigalugit taava kisianni træneriugaanni soorlu suut kikkut suut piginnaasarivaat, kikkut suut sanngiiffigivaat, kikkut soorlu tamakkua. Soorunami akisussaaffik annertunerujussuuvoq. Kisianni nuannaralugu ima tunniusimaffigalugu ima nuannersiinnartarpoq. Ima nuannertut, nuannersut ingerlappara massakkut nuannaralugu. Sungiusaasuunani arsartuinnaalluni ila imminuinnaavissuaq eqqarsaatiginermiinnerugami taava una sungiusaasunngorluni aamma saniatigut ilinnuinnaanngitsoq aamma arsartuutitit eqqarsaatigisariaqarlugit allatut soorlu uisitsinikuuaa soorlu, tassami mikisuaraaniunnaarluni angisuunngorluni. Immaqa taanna qanoq unneqqarinnissaq soorlu holdiussagaanni unneqqarinnissaq taanna. Soorlu uanga nammineq ila træneriuguma ila imaanngilaq soorlu uku tamaninngaanniit ilisimasakkaanerusunga. Kisianni soorunami soorlu kursusertarpunga aamma futsal manuaat tamakku ila soorlu ingerlattarpakka. Kisianni aamma uku ila nammineq uku arsartuugamik nammineq timitalerlugu baanimiinnatik. Ila uanga silataaninngaanniit ila taktik imaapara asili assersuutigalugu. Taava kisianni ila uku arsartuupput soorlu baanimiittuusut. Ila taakku aamma pingaarpoq. Ila paaseqatigiinnissarput. Immaqa uanga isinni taktiktavlemi assersuutigalugu una ingasappasikkaluartoq. Kisianni immaqa uku isimaanni akinnalaartoq. Pissutigalugu immaqa akeqqat imaaneq peqqutaalluni. Taanna unneqqarinnissaq imaat. Ima. Paasinikuuara soorlu qanoq. Uisitsinikuuvoq taanna uanga aamma nammineerlunga inissaqartissagiga soorlu iluatsinngitsuugaqaruma. Soorlu arsartuutikka oqartikkusuppakka ila soorlu. Aajuku una ajorpoq. Soorlu aajuku sooruna unartugut soorlu ila tamakkua. Soorlu imaakkusunngilanga soorlu asili uku arsartut soorlu uanga uaniillunga. Soorlu imatut tamaajorusuppunga soorlu ila tamarmik unneqqarinnissaat pingaartillugit. Aamma soorlu unneqqarinngikkaanni taanna ila kingunerluuteqarsinnaasaramik. Soorlu assersuutigalugu uanga nammineq arsartuugallarama immaqa uku pivagut, taava kisianni asili immaqa eqqarsaatigaara sooruna taakku pigigut. Taava immaqa taava unammilernermi soorlu puigortoorlugit immaqa imaluunniit soorlu aatsaat kingusinneq apeqqutigalugit pissutigalugu iluatsinngitsoormata. Soorlu immaqa aallaqqaataani aperereernikuusimasuuguma immaqa taamaattoqarnissaanut piareersareersinnaagaluarluta soorlu taamatut. Taanna unneqqarinnissaq ima pingaaruteqartorujussuaq paasinikuuara. Naammat massakkut takusinnaavat soorlu arsartuunerup isigisaaniit sungiusaanerullu isigisaaniit. Immaqa aamma taanna træneriininni plusseeqataavoq pissutigalugu ila nammineq arsartutut qanoq imminut tarrarsorsinnaaniga. Soorlu assersuutigalugu pileritsigit uanga aamma nammineq arsartutut eqqarsaqqaassuunga. Nå, uanga arsartuuvunga aajuku uku sammitilerpaa soorlu taamatut. Taanna immaqa aamma iluaqutaavoq tassa tarrarsorsinnaanera arsartutut. Taavalu aamma arsartut imatut misigippata taava soorlu uanga aamma arsartutut taasumunnga soorlu qanoq sanilliullunga. Taava soorlu aamma paasinarnerulerluni immaqa sooq taanna taama misiginersoq. YouTubemi Målit takoqqammerpara. Taanna illit arsaarit taava siumoriarlutit arsaq ingerlatiinnarlugu. Nå. Ja. Taanna misilikkusuttuaannaavinnikuugakku. Ima taanna mikillunga torragisarnikuugakku taanna Pele arsaq attornagit målmand qaangeraa. Taava taanna træninginni misilittalaartarnikuuara kisianni soorunami iluatsinneq ajorluni. Taava kisianni tassani unamminitsinni ima siuaqqarsuariaratta soorlu naammassiliivilluta taava soorlu qanoq kukkugukku ila qanoq imatut akisoorujussuunaviannginnami. Immaqa soorlu kinguaqqasugut naligiittut immaqa pisileriarnavianngikkaluarpara. Kisianni taanna sapiillineq tassa misilikkusulerlugu iluatseriarakku. Immaqa inuuninni målinik torrannerpaani ilaa. Ja, tassa imaattukkut. Lars Peterkut kommentatoriugamik taakku nuannaralugu imaattorput. Uteqqinnerani illarput torragalugu. Ja, tassa arsaraangavit imaattortarputit. Misigissuseq nuannarisorujussuuvoq arsarlutit, unammillutit. Tassa arsaq qanoq. Taanna soorlu arsaleraanni ila allat, uanga arsaraangama ila allanut eqqarsaateqaavineq ajorpunga, soorlu tassa arsalertarpunga kisimi. Taanna nuannarisakka ila soorlu qanoq kiffaanngissuseqarluni ila nammineerujoorneq soorlu allanut ila eqqarsaatissaqartariaqarnanga, allanut eqqarsaateqartariaqanngilanga. Kisimi massakkut qanoq simpeliunerpaaq pivarput. Ila uanga målerluta imaluunniit akeq målerlutik. Soorlu ila qanoq. Taanna imatut nassuiavinnissaa naluara kisianni taanna qanoq kiffaanngissuseqarujoortarneq taanna arsarneq nuannarinerpaavara. Ja, uanga aamma arsartarallarama taakku nuannarisorujussuunikuuakka taamaallaat taakku sungiusartarnerit. Uanga aamma immaqa taamanikkut imaattuunngeriarami. Qaffasinnerpaanngeriarami. Sungiusarneq uannerpa taamaammat imaattoq nuannarinerpaanikuuara. Taanna minihallimi hyggefodbold unammersuarneq, sukataalaarneq. Taanna misigissuseq maqaasikujuttarpara. Massakkut timersuutikka taamanna misigititsineq ajoramik. Taanna aamma paasinarpoq ima soorlu assersuutigalugu håndbold eqqarsaatigissagaanni soorlu ila taktiskiusorujussuuvoq. Kisianni aamma futsal ila soorlu qanoq, imatut amerlasaramik aamma soorlu ila futsal nalunarunartillugu ila orniginartinngikkaat soorlu. Kisianni taanna inummiiginnarpoq taanna ilikkajasuuneq ima. Ilai futsalernikuunngitsut ima. Futsaleraanganik soorunami malunnaraluartoq futsalerneq ajortuusoq. Kisianni soorlu træning tulliani malunnarsereertarpoq soorlu ila futsalimut qanoq pulalereertut. Kisianni soorunami aamma ila allanut peqartarpoq soorlu ingerlaannaq pigereerpasittaraat. Soorlu immaqa uanga aamma taanna ilikkajasuuninni peqqutaaqataavoq imatut alliartorninni pikkorinnerpaanikuunngisaannarnikuuvunga tassami soorlu ukioqatinnut ila Kujataani soorlu årganginni soorlu arsarujuuginnartarlunga nuannaralugu. Taava aatsaat maanga nuukatta tassa futsal iluamik qanoq ingerlattalerlugu taava tassani oqilisaataaqaaq taava immaqa taanna ilikkajasuunera futsalimut. Soorlu 14-inik ukioqarlunga soorlu U19-inik ilaasaleriataarlunga. Ilikkajariarama soorlu taamatut. Soorlu mikisuaraagaluarlunga nukilaanerpaallu immaqa arriinerpaallu aamma taamani. Kisianni taanna ilikkajasuuneq. Tassa futsal taktiskiinermik soorlu. Kisianni imatut, qanoq. Uanga immaqa aamma nammineq futsalertariarama kisianni misigivunga soorlu ilikkarnissaa ajornanngitsuararsuuvoq ingattaqaaq massakkut soorlu sungiusaariaatsit imatut. Qanoq piumasaqaatit amerlapput kisianni aamma imatut oqarluni soorlu piumasaqaatit ikittuaraat futsalimi kisianni taakku piumasaqaatit ikittuaqqat soorlu pikkoriffiginissaat soorlu pingaaruteqartut. Taamaammat soorunami paasinartarmat futsal orniginartippiarnageraat nalunarunartillugu kisianni tassa ugguanngeqaanga futsal misilinnikuugakku. Aamma nuannarivara aamma ilimaginngilara nuannariunnaasallugu. Tassa suli ukiorpassuit timersuutigissavat. Seeqqutiajunngikkallartillugit. Ja. Ja, ja, tassa immaqa tamaanga killipajaariarutta. Taamaalereerami 2 tiimi sinnereeratsigu. Ja, tassa nalunaaqqa imaassinnaasorliaasiit aamma taamaallutik pulaartooriartaqqissinnaasutit ilaa. Atuakkianermut saqqummereeriarpalluunniit. Ja. Yes, immaqa tamaanga killikkallarluta qujagallariaruma taavalu tassa imaattoq atuagaanik piniarusussagussi tassa tutsaqarfigeriaannaavarsi Facebookikkut. Taava aamma tullissaa qilanaartuutigiinnarumaarparput. Yes, qujanaq pulaartuusinnaagavit. Yes, uangalu qujanaq. Yes, takuss.